Hvernig að vera með 1.000.000 followers á Instagram? Ég bara ný manneskja. Nei, ég bara... Velkomin í þátt nummer 2 af The Snorri Björns podcast show, því lágstemda nafni. Fyrst af öllum, takk kærlega fyrir góða viðtökur við síðasta þætti. Ég býst við því að þið munuð aldrei á ævinni sleppa æfingu. Ég hef reyndar aldrei á ævinni sleppt æfingu. Eftir að hafa hlusta á fyrsta þátt. Eða allavega haft gaman að spjallinu. Það gerist ekki. Til ykkar sem að horfa á YouTube, þið eru miklu fleiri en ég held. Eins og staðan núna þá eru margir búin að horfa á YouTube og hlusta í podcast-appinu. Frábært, en ég hefði þá kannski hengt upp einhverja mynd þarna á vegginn eða látið gel í hárið á mér áður en tók þetta vídeo upp. Það margt sem breytast og bætast við podcastið í næstu þáttum, en mér langaði mikið að gefa þessa þætti út fyrir Evrópuleikana í CrossFit, en þeir hefjast í dag, 18. maí. Í allra næstu viðtölum mun ég svo bæta hressilega við vídeohlutan af podcastinu. Ég gæti trúaði að ég freka súrt að horfa á þessu viðtöl frá einu sjónarhorni svona lengi. Og það freka geggjað að vera með, þú veist, kameru fyrir aftan mig eða eina í loftinu. Nóg það. Ég kynntist Söru á Mallorca árið 2015. Ég var enda búinn að senda henni skilaboð fyrir á árinu þar sem ég spurði hvort hún væri til að vera partur af myndaserju sem ég var að búa til og hún sínaði það mjög hressilega og hefur ekki enn svarað mér. Ég hitti hana svo á Mallorca í æfingabúðum fyrir heimsleikana og labbaði sjálfsög upp að henni til þess að skamma hana fyrir að sína mér. Hún kýlir freka fast í öxlinn á mér og segir sorry meistari og þar með var bundist vinaböndum. Ferðin teygði sig yfir til Los Angeles þar sem Björgun og Sara kepptu á heimsleikunum. Ég var að stefna á topp 15 þar og náður Turkíu og svo gerði ég mistök í sandpokavotinu en... Þú skeist, þú ert ekki vissandi. Þú skeist. en ég náði að bæta upp fyrir það með því að hætta að væla og halda áfram. Og þú tókst þarna pokan upp, það var mjög gott. Já, takk. En eftir þessa ferð var nokkuð ljóst að Sara einhver skemmtilegasti einstaklingur sem ég þekki. Snorri, hvað ertu? I think it's always... Já, hvað ertu? Ég mi hermano. Mi hermano? Mi hermano, per favor. Við erum alltaf með alveg hár. Já, við erum alveg saman. Dave Castro sagði það. Já, strákurinn hana sem er eins og svífandi svífandi ský, ætlaði að segja. Nei, skinn, svona svífandi. Já, er hann bróðir þinn, Raggers? Þá segi ég. Jó, Dave, ekki kalla mig Raggers. Hattu að fólk I'm taking a video. Ég fengi að vinna með henni í einum ýmsu verkefnum á síðustu árum og þau lýsa sér bæði í faglegum myndatökum sem og fáránlegum Snapchat storyum þar sem að Sara er til dæmis að drekka pre-workout úr skál og brjóta hann á hausnum á sér. Það er sama hvað það er, hún er alltaf til. Hún er eitt besti crossfitar í heiminum í dag. Og Sara Sigmundsson rífandi rekord! Fyrsta sæti, fólk að staðu upp fyrir henni! Þú lendi bara í fyrsta sæti, helvítis meistarinn. Ég veit að, fuck my life, ég trúi ekki að það. Ok, Sara, hvað eru við stödd? Ég er í fyrsta sæti. Nei, hvað eru við stödd? Við erum stödd á pizzastað. Jöfnveld, borðarum maður. Ég veit að, stelpun sveng. Vídeó. Nei. Það fóður annan? Já. Hvað segir það? Verðum að... Hvað segir Snorri, er þetta góð? Það er mjög gott. Hægi. Við rættum saman Nike Global samningin hennar og þegar hún hitti Phil Knight, stofnanda Nike. Hvernig hún fór frá því að vera feit stelpa í Valgeirsbakari að einsögn yfir á pall á heimsmeistaramótinu í CrossFit, álag, ofþjálfun, neikvæðar hugsanir og keppnisþunglindi, morgunmatinn hennar, surfbretti á Hawaii, Ólympíuleikana og hvernig það er að vera með 1.000.000 followers á Instagram. Þetta er hlutin sem fólk vil vita. Hvernig ætla að fara úr því að vera með K yfir í M á Instagram. Ef þið viljið fylgjast með Söru, Animist og Björgvinni keppa á Evrópuleikunum þá læt ég link á keppnina í description. Hún er núna á Föslausun. Ef þú ert að hlusta á Mán, þá er keppnin búin. Nóg það, Sara Sigmundsdóttir, gjörðu svo vel. Halló. Heyrðu ekki þér? Þú getur bara tósað hann, þú getur hallað þar aftur og... Vá. Ég veit það. Það er ekki ekki. Reddi í þetta, þú reddi í þetta. Já, ég verð samt að spyrja á hann byrjum. Hvernig datt er þetta í hug? Er þetta the next level? Ég veit ekki, mér er svo gaman að hlusta podcast. Já. Og ég var alltaf að hlusta á eitthvað geggjastöf og ég bara eitthvað, damn hvað þetta er skemmtilegt. Og síðan var ég bara eitthvað, af hverju ger ég þetta ekki bara sjálfur? Það er engin annar í Íslandi. Það er alveg margir aðra á Íslandi. Fuck. Herðu, þú ert í fyrsta skipti að taka off-season. Já. Á CrossFit ferlinum. Mikið rétt. Af hverju?
ég þorði því bara í fyrsta skipti það er lægt að segja það Að hætta að æfa sem sagt já, að róa mig í æfingum nei, ég sem sagt ég var aldrei íþróttumör þannig ég kunni eiginlega aldrei að slaka eins á og ég hélt bara ef ég myndi einhvern tímann slaka alveg á þá bara myndi ég aldrei verða góð aftur Það myndi allir hinnir taka fram úr já, myndi allir hinnir taka fram úr að ég treysti ekki alveg sjálfum mér og svo þarf maður stundum bara aðeins að meiðast til þess að vera skynsamur og ég meiddist maður í hnénu í janúar og ákvaða þá bara alveg ok, eftir þetta síðan þarf ég að taka aðeins svona slökun og tók þannig 5 vikur án þess að gera neitt lappir og þá meiddist ég bara í öxlinn í staðinn og glemmi þar nei, þetta var bara eitthvað sem ég þurfti að gera líka minn var bara að biðja þetta og ég fann það bara En hausinn? Hausinn átti aðeins erfiðara með það en það er erfiðara svona eftir mót þegar hún nærði ekki markmiðunum þá langaði bara að gefa ennþá meir í botn ég var í 4. sæti í fyrsta skipti á Games hef alltaf verið á palli og mér langaði bara að fara beint að æfa eftir Games til að vera ennþá betri en líka mér leiði það ekki og hausinn var svona á öðrum stað, það er ekkert að segja það en eftir á þá var það nákvæmlega sem ég þurfti Þú er alltaf verið á pódium það er þess að þessi 2 ár, 2015 og 2016 Þú byrjar Games sem sagt 2015 á því að taka fyrsta sætið á leikunum og við erum að tala um að þú varst að komast á Games í fyrsta skipti þannig að þú veist, þegar ég var búin að vera með ykkur í þessu preparationi þarna veist, ég hafði enga hugmynd um að þú væri svona góð á þessum tíma þannig að það var einhvern veginn svona skrítin ég hafði ekki heldur það er eins og þannig en þannig að það var svona skrítið einhvern veginn svona veist, eins og Björgvin, hann endar í 3. sæti og massa sigur já. En þú endar í 3. sæti og hafa svona vonbrigði já. Veist, var það ekki skrítið? Það var eiginlega ég fór inn í keppnina með hugfæri að vera bara topp 10 ég það hafði aldrei farið heimsleikan áður að horta á þetta í sjónvarpinu og bara svona var ekkert að gera of svona kröfur markmið þess ég vissi alveg ég var búin að vinna þessar efstu stelpur hana á regionals og eitthvað svona en Games bara allt öðru sig og ég hugsaði bara þetta ár að ég fyrir bara hana að fæ reynslu svo næsta ár ætli ég frekar að stefna á topp 3 og svo bara hana á föstudeginum ég komin í fyrsta sæti og laugardaginn og vakna ég bara í ykkur geðugum gýr endi í síðasta sæti í fyrsta voti dagsins endi í síðasta sæti þar einhver sprettum og nota bara reiðin í það og kemur aftur í fyrsta sæti og svo einhvern veginn missi ég bara hausinn að ná sunnudeginum og það var eiginlega vonbrigði ég vissi alveg ég gæti þetta en það var bara hausinn sem stoppaði mig líka minn var alveg feskur og allt en ég bara misti allt inni trú á mér þegar ég feilaði í einni æfingu sem átti að vera styrkleiki minn og þessuna var deila vonbrigði þannig endan að hafa mistið þetta á bara síðustu metrunum Það er svolítið skrítið að þetta hefði farið þannig út að þú ert að keppa á Evrópumótinu fyrir þessa leika í hvaða annarskipti? Já, annarskipti Og lendir í fyrsta sæti? Já Þú varst bara best í Evrópu þá og árinu þar áður þá varst í 12. sæti, eða ekki? Jú Hvað gerist? Þú veist, hver er munurinn á Söru sem og sko árinu þar áður þá var ég disqualified þá varstu disqualified Geturðu farið aðeins í gegnum þetta bara, ok, hvar byrjar þú að hreyfa? Þú varst í sundi þegar þú varst ung Ég var í sundi í svona 2 ár samtals, mér fannst það bara þetta var leiðilega sem ég gerði og ég æfði bara sunda því að systir mín æfði sund og mér fannst ég þurfa þess og veist, ég var alltaf missar afsökanir þegar ég var að fara á sundæfingar ég laug að ég hefði dottið og mætti ekki fara í sundlegina og búin að setja ykkur fake plástur og tómatsósu undir eins og þjálfarinn myndi ekki sjá í gegnum það en hún leiði mig að vera á bakkanum svo ég þurfti ekki að fara á æfingu og svo næsta skipti það var að ég glemdi symbolnum ég var alltaf með þessar afsökanir, mér fannst það bara drullilega og ég var aldrei með þetta keppniskap, mér var bara skít sama allt það var bara svolítið þannig og mér langaði alltaf að vera í fótbolta það var ekki lið með fótbolta í Njarðvík og ég þorði ekki að með Keflavík Njarðvík versus Keflavík sko en pröfaði það einhverja 2 mánuði og bara hætti strax, hafði enga trú á mér og svo bara fór ég einhvern svona gelgjuvinahóp og bjóð til Blogg Central síði og algjör skvís svo eignast bara allar vinkonur mínar kærasta þegar ég er kringum 17 ára Þú er ekkert að gera
Ég hafði bara ekkert að gera og stelpan mátti nú alveg við því að missa nokkuð kíló og hún myndi fá sér eitthvað hunang sko. Og þannig að ég ákvað að fara í spinning með pappa fannst það bara drullu leðilegt en hann var búin að kaupa kortinu mig þannig þyrfti vist að halda áfram og skráðum á okkur svona bootcamp námskeið og þar byrjaði ég bara að finna mig allt inni var ég sterkari heldur en aðra stelpur hafði aldrei tekið eftir því áður eina stelpa sem gæti gert arbegur á tánum og það var eitthvað svona próf í byrjun og próf aftur eftir 6 vikur og ég bætti mig bara eitthvað þvílíkt á þessu 6 vikum og þá einhvern veginn kom þessi trú á mér alveg, vó, ég get alveg verið betri en ég og þjálfarinn þar hafði bara svo geðveikt mikla trú á mér og mér langaði ekki að svona let him down þannig að það peppaði mig svolítið að halda áfram sko. Þannig fyrsta skipti var eitthvað á línunni tengt því að hreyfa sig hjá þér Nákvæmlega Og þetta er 2011, 12 eða? Þetta var 2010 Já, 2010 En byrju, og hvaðan kemur þá linkurinn yfir í CrossFit úr þessu? Ég tók síðan þátt í fitnessi Nice Já, vildi létta mig og ákvað bara að taka þátt í fitnessi og ein stelpa sem var að keppa þar var að fara að keppa í liði í bootcamp og minnir að vera bootcamp, já og þannig hún plataði mig í lið og ég gæti alveg að vera einstaklingin í leiðinni og keppti þá í sér þrekmótaröð og það sem sagt eitt móti þar er CrossFit mót og ég endaði í 3. sæti þar árið 2011 en vissi bara ekki neitt hvað CrossFit var Er það myndina það sem úr svona dökkarð á pallinum? Já Alveg rétt Já, og ég held að Anni hafi verið að keppa líka hún var í fyrsta, Hjördís var í öðru og ég var í 3. og það sem ég gerði var bara í YouTube bara æfingarnar og bara gerði þetta og svo hélt ég bara áfram í spinning og bootcamp og pældi ekkert meir í þessu CrossFit en ég var alveg ágætlega góð í og var einhverju þröstir með ketilbjöllum sem stelpur voru ekki alveg að ná og ég náði því bara mjög auðvitað var alltaf sterkari en hugsaði ekkert meir út í þetta ég vissi ekki að þetta CrossFit væri eitthvað svona eða væri að vera svona stórt þannig og svo keppi ég aftur árið 2012 og þá einu stigi eftir Katrínutönni á sömu keppni? Já, í þrekmótaröðinni þá var CrossFit mótið, fyrsta mótið af öllum móturum og eina markmið mitt þetta ár var bara að keppa í þrekmótaröðinni og vinna þrekmótaröðina og ég byrjaði hann og enda í öðru sæti og þetta er alveg smá gaman og þá kemur hann að strákur frá bootcampinu Danni Þórðar og alveg, það er að byrja svona open svona keppni á netinu, viltu taka þátt í? Ég alveg, hvað er það? Alveg, þú veist, þar ég að setja eitthvað skorinn á netið, alveg, shit. Hann já, ég hjálpaði með þetta og bara mætir þarna klukkan 6 og svo bara skráfi skorinn og bara búið, þetta er í 5 vikur. Ég er náttúrulega bara geðið pepp í þetta, alveg, já, ok, til. Tek þátt í þessu openi án þess að hafa gert eitthvað CrossFit eða vita hvað CrossFit var bara að æfa í lífstíl. Þannig að ég prófaði bara að googla CrossFit á YouTube og sá eitthvað ground overhead, ég held að það væri snats og ég veist ekki neitt hvað neitt væri sko, fór aldrei á þetta grunna sko og það var fyrsta voti 7 mínútna burpees og það er ekkert mál. Býtu, já, þetta open? Já, þetta er 2012. Er það sem þú ert að hoppa upp í slána? Já. Okay, og þannig að ég er alveg náða að vera aldrei í 7. sæti Evrópu eitthvað og ég er alveg, ég er alveg ágætlega góð í þessu CrossFiti og er alveg gett peppi fyrir næstu viku og þá kemur snats og ég er alveg, ég elska þegar stöng og vissi náttúrulega ekkert hvað snats væri og prófa að gera það sem ég hélt að veri snats í lífstíl það sem ég mátti ekki droppa og það sem var ekki til góð stöng og tek bara með þröngu gripi 55 kíló yfir hausinn og mátti ekki droppa og dett aftur fyrir mig með stöngina og úllisbrýt mig þannig að ég var alveg geðið peppi í þetta CrossFit og mátti sín alltaf ekki fara í CrossFit þannig að ég ákvað bara að vera í þunglít í 3 daga og borða popcorners kettle, mjög sátt með það og svo hugsaði ég bara, fuck it, það kemur ár eftir þetta ári, ég ætla bara að komast á næsta ári og Þú bara legit braust á þér úliðin? Já, það bara, ég heyrði bara klikkið, leit á hendinu mína og bara, fuck og ég var ekki með 55 kíló? Já, það er slatti líka fyrir eitthvað sem er ekki vanur þessu Já, þetta var líka bara þetta fór bara upp á styrknum sko, þetta var ekki fallega tækni eða neitt annað en ég ætlaði mér að halda mér í topp 10 í Evrópu sko, það var bara með skít sama hvernig ég náði þessu upp en ég ætlaði að náði þessu upp og það var eiginlega ómikill drifkraftur í mér mér langaði þetta ómikið en já og
ég ákvað bara að bíða í heilt ár þangað til janúar 2013 þá byrjaði ég að æfa crossfit á fullu læknirinn sagði við mig hana í apríl ég sem sagt ákveð það að í staðin fyrir að vera þunglind þá ætlaði ég bara að létta mig og fara aftur í fitness svo ég myndi ekki þingjast á milli keppið hann aftur í fitnessi losna við gifsið daginn fyrir fitnessi En býtur þá tala um að fer bara í rektina og Já, svoleiðis? ég fór bara á stigvélina lit bara hendina á skjáin á stigvélinni og bara var þar í svona 2 til 4 tíma á dag Já, ok bara til að létta mig og hérna var, já, fekk mínusti í fitnessinu fyrir að vera með ofstóra lappir það gerist ekki lengur var ekki með ofstóra axli greinlega en ég losnaði hann að við gifsið daginn fyrir mótið þannig að ég var búin að rýrna smá en þetta var alveg já, þetta var ógíslega svona erfitt tímabila því að mér langaði þetta svo ógíslega mikið og svo erfitt að byrja ekki og En af hverju heldur að allt í einu langaði þér svona ótrúlega mikið að allt í einu var ég bara góð í einhverju ég var aldrei góð í neinu Já, við erum náttúrulega að tala um að þú ert búin að sjá að þú ert í topp 10 Já. í heiminn, nei, Evrópu í Evrópu, já Já, ok, það er nú alveg Þú veist, stórt þá, já, ég fekk svo mikið hungur þar sko og sjá líka Katrín komst hana á heimsleikana það ár og ég hafi verið einu stigi frá henni Já, Þú á veist, þegar ég keppti við hana. Já, á Íslandsmótinu Íslandsmótinu þá var ég alveg, ég ætti alveg að geta þetta líka Þannig að þinn entrans inn í þetta þar, þú byrjar bara frekar ofalega Já, ég byrja mjög ólega en svo var það bara reynslan sem að dró mig rosalega niður Ok, þú fer sem sagt þú byrjar aftur að hafa crossfit kemst á Evrópuleikana eða ekki? Já, byrja að æfa crossfit 2013 kemst að Evrópuleikana þar og hérna, þú veist, ég lærði bara crossfit að fara á level 1 námskeið að verða þjálfari strax Já, og er að kenna eða þjálfa í CrossFit Kraft af því að það var ekki CrossFit aðstæða í Reykjanesbæ einmitt og hérna, þannig ég gæti æft CrossFit 2 í viku komst á Regionals og hérna vissi ekki að ég væri að keppa í pundum og kunni ekkert á pundinan úti þannig að ég byrjaði einhverju þyngd í þess að þetta var 1 vott fyrst og ég náði hann í 7. sæti þar eða eitthvað og svo var næsta vott og það var sem sagt yfirhandarhnepi eða overhead squat Yfirhandarhnepi? Já, Hvað er það? það er overhead squat Ok, stelpan er svo íslensk ok, fallegt þá hérna byrjaði ég greinlega í of þungu og átt að ná 3 repsum en náði alltaf bara 2 og náði því svona 7 sinnum örgulega. Já, og eins og að þú tekur 1 rep, já. annar rep, feilar Já. 1 rep, annar rep, feilar, Já. nær aldrei að klára Næ aldrei að klára og hérna og ég og þú var mátti vantarlega ekki lækka þyngdina Nei, þú þurftir að vera með þessi þyngd og ég vissi ekkit hvað ég var að lyfta í pundum þú veist, ég var svo stressið að fara þarna fram og þú veist, maður var einhvern veginn ekki að hugsa þetta var bara ótrúlega mikið bara reynslu mér vantaði bara reynsluna Þú hafðir aldrei farið og keppt í neinum íþróttum sem Nei, krakki ekkert svona bara þrekmótariðinni og fitnessi þannig að vantaði eiginlega það og ég man bara þegar ég kom fram þá allt inni var bara, þú veist, það voru örugglega svona ég veit ekki hvað voru margir en ég sá bara, það voru örugglega svona 300 manns eða eitthvað, 100 til 300 manns að horfa á Regionals Já, bara áhorfendur og ég náttúrulega bara panikaði bara, oh my god, ég vissi ekki að það veri svona margir að horfa alveg, þú veist, núna er það í kringum 6 til 8 mann sem er að horfa en Já, mitt uppselt í Já. Berlín núna já, sárt Og þú, sem sagt, ert dequalified út af overhead squatinu Já, Yfirhandarhnépinu yfirhandarhnefiðinni já, þannig að ég sem sagt held að ég sé bara í síðasta sæti og mér er bara alveg saman það ég ætlaði bara að fara hana til að fá reynslu Já. og hérna held bara áfram að keppa eða fyrir næsta vott, það átti sem sagt að vera eitthvað 5 mínútur í þessu overhead squat yfirhandarhnefi, sorry og fyrir síðan beint í muscle-upi og hann nýbúin að ná muscle-upi algjör hetja bara Í að ná hringjum, muscle-upi já, Ok, vel gert stelpan og hérna, mér fannst ég náttúrulega bara eiga heiminn þannig sko, fyrir utan í þessari yfirhandarhnefi og svo klára ég muscle-upið og gera alveg ágætlega vel þar og þá bara, heyrðu, þú máttir ekki gera þetta vott, þú ert disqualified frá keppninu og ég var alveg, en ég komin hingað, ég er búin að registera allt já, þú þurftir að ná allavega 3 yfirhandarhnefi Damn. og það var mjög, mjög sárt en það ég áttaði mig bara í það og ég þurfti bara meiri keppnisreynslu og Þetta er 2013 Mhm. og þú ferð þá Er þetta tímabilið sem þú tekur Hvar lendur þú 2014? 2014 endi í 12. sæti Já, ok Þannig að- Hvaða ferli tekur við þarna á milli? þannig á milli væri bara ok, ég þarf greinilega að fá mig þjálfara og eða fylgja einhverju prógrami og ég þarf greinilega að keppa eins mikið ég get Já. og það var bara markmið mitt 2013-2014
Var það tímabilið sem þú ert að taka French Throwdown, Italian Nei, Throwdown? það eftir 2014 Evrópuleikana. Ég sem sagt fylgi ykkur prógrami en ekkert mikið að leggja áherslu á fimmleika, þú veist, mér varst bara fimmleikar að vera eins og fótbolti, þú veist, ekkert eitthvað að vera góður í fimmleikum í crossfiti, þú veist, að labba á hundum, þetta var bara eins og að myndi koma mark allt í einu á regionals og við þurftum að skora eins mörg og við gætum. Það var bara önnur íþrótt, já, það var bara önnur íþrótt, já. Þú veist, þetta er bara það sem mér fannst, en ég náttúrulega fylgdist ekkert gífurlega mikið með þessu, sko, svo bara lærði ég það á the hard way þegar ég mæti á Regionals 2014 og það er alltaf einu legless rope climb, strict handstand push-up, ég hef hvað æfingar þetta eiginlega? Það var náttúrulega í mjög góði formi þannig að þolega séð og styrklega séð en ekki alveg með fimmleikan á hreinu. Þannig ég lærði á því að ég var víst með veikleika líka sem að ég þurfti aðeins að vinni og skrifa þá bara alla niður eftir Evrópuleikana og vinn bara gífurlega mikið í þeim með því að og líka að vera að keppa á fullu, fá meiri reynslu og keppið hana í júní eftir Evrópuleikana 2014 og lendi í fyrsta sæti og þá að keppa við Björk sem komst á heimsleikana. Björk Óðins þá? Já, Björk Óðins og þá var einhvern veginn í fyrsta skipti sem ég trúði að ég gæti komist á heimsleikana ef ég náði að vinna hana sem að að fara heimsleikan eftir mánu þá get ég alveg eins komist á næsta ári. En þetta er nefnilega svolítið klikkað út af þú tókst þarna tímabil þar sem að þú fóst út af CrossFit HQ heldur langstærstu keppninar sem er Evrópumótið eða Open Evrópumótið og heimsleikarnir síðan eru svona minni keppninar inn á milli sem er hvað? French Throwdown, Athlete Games. Já, bara einhver svona litla keppnir í Evrópu. Og þú bara fóst á þar allar? Ég fekk bara boð, ég var sem sagt styrt af fyrirtæki sem heitir Cytec og þau voru oftast að sponsera þessi litlu mót þannig að þeir vildu bara ég keppti á öllum mótunum bara til að vera sýnileg. Já, og ég er alltaf bara, ok, veist, ég þarf ekki að borga fyrir ferðina þannig að ég til í þetta allt, sko. Og þú varst náttúrulega bara með keppnisreynslu. Já. Og þetta skilur sér þannig að þú ferð úr því að vera sko disqualified í fyrsta regionals 12. sæti í öðru yfir í fyrsta sæti í þriðja og vinnur þar sko Animist, já, er það ekki? Jú. Og Katrín Tönni. Þið voru allar þrjár? Já. Allar á palli þá? Við vorum, já, topp 3. Fyrsta, annað og þriðja? Já, og svo fjórða var Þuri eða Kristín Holte, ég man ekki hvora og hvað. Hvernig var að, ok, þú veist, það hefur nú aldeilis verið smá svona... Þetta var svona, ég keppti með Katrín sem sagt á Italian Throwdown í desember og við kepptum á Íslandsmótinu 3 vikum fyrir þá var í fyrst skipti sem ég náði að vinna Katrínu á einhverju móti og þá einhvern veginn fekk ég ennþá meira sjálfstraust bara fyrir regionals og öllu bara alveg, já, þessi stelpuðu komist að heimsleikana 2 sinnum alveg, það verið geð, eða þú veist og ég er hann á að vinna hann alveg, ég er greinilega ágætlega góð í CrossFit. En að standa á pódium í fyrsta sæti og Animist og Katrín Tanja það var eiginlega mjög það lítur að vera smá já, svona var mjög óraunverulegt sko. Það er hægt að segja það en þetta móta sem ég keppti í hvað var það, í janúar ECC, East Coast Championship. Alveg rétt, er það ekki út í Bandaríkjunum? Jú, það er þess að ég að taka qualifier og rétt komst inn qualifierinn og svo eru 15 heimsleika keppendur sem fá boð og 5 sem komast í gegnum qualifierinn. Þetta er alveg stór keppni eða ekki? Þetta var mjög stór keppni og ég man bara ég mætti þann og ég sá Rich Froning í fyrsta skipti og bara sjá allir þessi nöfn í fyrsta skipti og ég var bara oh my god, ég á ekki að vera ég ætla að reyna að vera í top 20 það sæti ég bara, þess mér er allir sama top 20 er bara gott núna og var bara drulli stressi sko og svo við sendir Carmen Bossmann, einhverjum mín mér bara á laugardeginum alveg, heyrðu, þú veist þú ert í fyrsta sæti og ja, eftir 3 vota á laugardeginum og ég átti 1 vota eftir alveg veist þú ert í fyrsta sæti og það var eitthvað þung framstig og muscle up eftir ég var bara shit, ég er bara að vinna þetta mót bara fuck, þetta er geggjað. Og byrju sorry, hvenær er þetta? Er þetta fyrir regionals? Þetta er fyrir regionals, janúar 2015 og þannig að byrjar eiginlega bara þau veist trúin að ég sé jafngóð og allar hinnar hérna á Íslandi og bara topp 10 í heiminum. Og af hverju ertu þarna orðin jafngóð, þú veist, einhver sem að úlleisbreyt sig við að snara 55 kílóum bara nokkrum mánuðum áður? Nokkrum mánuðum, já. Þú varst að tala þarna og vannst í veikleikunum þínum, hvað var það eiginlega? Það var bara allt sem tengist fimmleikum. Og hvernig vannst í þeim? Ég talaði við stelpu sem æfði fimmleika í Keflavík og hitti hana einu sinni í viku upp í akademíu. Og hún hjálpaði mér að fara í gegnum bara svona grunnatriðin í handstöðgöngu og allt svona
og svo æfði ég mig bara, ég gerði bara reglulega að ég þyrfti að æfa mig í klukkutíma á hverjum einasta degi í einhverjum 5 leikjum. Við erum að tala um bara 7 daga vikunar. Já, bara á sunnudögum var hvíldadagar en hvíldadagarnir mínu voru bara að vinna í veikleikum. Þannig þú gekkst á listan og þú bara sást til þess Já. að þú valdir eitthvað að þessum veikleikum. Já, þú veist, ég var oftast með svona reglu alveg, ok, þú þarft allan að vera búin að gera, þú veist, 30 ringmuscle-up yfir vikuna, 30 bar-muscle-up yfir vikuna, 10 legless rope climb, bara eitthvað svona smá regla, þannig að á sunnudögum var ég alveg, ég er ekki búin að taka þetta legless rope climb, ég ætla að æfa mig í því í dag. Þannig að var ég svolítið þannig bara. Og þannig að Regional spilaðist aldeilis þér í hag. Já, ég var mjög sátt. Trúi því. Mjög Og sátt. þá er komið að því að þú ert að fara á Games. Já. Og hvernig er það að vera allt í einu komið með bara the golden ticket á heimsleikana? Ég fekk eiginlega bara svolítið spennufall þar. Þú veist, ég fór í svona semi eftir keppnistunglindi. Þú veist, þetta markmið var bara að vera bara síðan 2012 að komast á þessa heimsleika þegar ég vissi hvað þeir voru. Og vera alltaf einu komin á það og ég var bara svona, wow, ég er búin að ná þessu og varð einhvern veginn bara svona smá týnd eftir það og bara í ykkur svona 2-3 vikur og það var ógeðslega erfitt að keyra sig í gang aftur þannig ég bjóst ekkert við að heimsleikarnir 2015 yrði eitthvað góðir. Mér fannst ég bara búin að detta smá úr formi og var þannig að æfa með 3 strákum, ég vissi reynilega ekkert hvar ég væri, þú veist, hvar ég myndi standa og svo byrjuðum við að æfa hana smá með Sam Briggs og hún er bara að rústa mér í öllum æfingum, hún er alltaf bara vel, sko, bara díselvel að rækta að segja það, hún bara heldur endalaust áfram og ég náttúrulega gerði mér ekkert grein fyrir, við vorum kannski bara að gera æfingar sem að voru hennar í hag en ekki mér í hag og svo bara á þessum föstudegi á heimsleikunum þá allt einu var ég fyrsta og þá einhvern veginn kviknaði aftur á mér og var ég bara, ég er ennþá góð, þetta er ennþá hérna. Hvernig tekst þér alltaf að fara inn í keppni með bara eitthvað, ég er ekkert rosa góð í þessu og sér er einhver annar sem lætur þið vita að setja í fyrsta sæti? Þetta er ótrúlegt sko, það er eins og bara undirmeðutin mín vil ekki setja pressu á mig eða eitthvað, þetta er alltaf í lagi að standa sér illa en ég veit ekki hvað það er bara að fara inn í mót ekki með einhverja ákveðna pressu er greinlega bara betra fyrir mig. Ég í sem sagt, þessu kampi fyrir heimsleikanum 2015 ég gleymi aldrei þegar að ég er að fara frá Mallorca við erum öll að fara frá Mallorca þegar ég er að fara til Íslands þegar ég er að fara til LA það var flug klukkan 5 morgunin og þú ert flug klukkan 7 eða eitthvað og þú ert vöknuð bara eitthvað 4:30 nótt til þess að fara að æfa þig að stinga þér ofan í sjóin fyrir flug. Ég var að æfa að svona hvað heitir þetta svona að sjá baugina þegar þú ert að synda í sjósundi í bara þannig að við ákveðum bara að fara klukkan 5 morgunin í sjósund áður en við myndum fara í flugið í bara tungsljósinu eða? Já, það var ennþá myrkur og tungsljós og bara þetta var geðveikt. Ég var þá bara mitt eitthvað ok, bara ef maður ætlar að keppa í þessu sporti maður það bara að vera eitthvað klikkað þú þarft að vera smá klikkaður en þetta er samt bara gaman þetta er minning sem ég var reynda búin að gleyma ég er ánægð með að þú varst þetta ég var svo sjokkeraður yfir þetta en þetta er bara þetta er það sem gerir þú þarft að gera alla hlutina sem hinn er ekki að gera til þess að ná aðeins lengra og það er bara ótrúlega mikið að fara út fyrir þægindarhringi þinn sem meina, auðvitað hefði ég verið til í að sofa til 6:30 og bara að chilla restina af deginum en að vakna og vita það alveg ok, ég gerði allt sem ég gat til að vera betri í sjósundi vonandi minn þetta hjálpa mér á Games og það hefur svona verið þá mentalityið hjá þér. Já. Og hvað gerir síðan eftir 2015 Games? Þá ertu búin að stimpla þig inn og þá ertu líka komin svolítið á sjónarsvið þá er fólk svona, Sara Sigmundsdóttir þú veist, gælan sem var eitthvað í Evrópu hún er bara actually eina af þeim bestu í heiminum. Já. Eftir 2015 var ég að þetta var bara heppni það var svolítið í haustum mínum og ég datt alveg út bara æfingarlega séð, ég var alltaf að brjóta mig niður á hverju æfingu, fannst ég aldrei nógu góð ef ég bara, þú veist, ef ég horfa á þessar æfingar núna þá var ég bara ágætlega góð sko en á þessu tímapunkti fannst mér bara ég hafa bara klúður á crossfit-ferðinu mínum ég átti ekkert skila að fara aftur á Games þetta var bara heppni í þetta eina skipti og ég væri ekkert að fara að komast aftur þetta var bara allt árið mitt 2015, 2016 fyrir part 2016 og er eiginlega bara fer eiginlega bara í smá ofþjálfun þarna 2016 og svona viðurkenna ekki að ég sé ofþjálfun og með því líka að vera með svolítið lélegan haus og fer
á Games 2016, þú veist, kemst á Games, ég var ekki svona ánægð að komast á Games það En árið. byrju, vinnur Evrópumótið? Já, ég vann Evrópumótið hana 2016 og jú, alveg gaman að komast á Games og svona. En byrju, þú vannst Open líka eða ekki? Nei, ég vann Open núna 2017. Fyrsta skipti? Já. Ok. Þannig að 2016 var ég held í 3. sæti í Open eða eitthvað. En ég man ekki hvar ég var. Ok, þú ert með þetta hugafæri, þú ert samt 3. best í heiminum. Já, en mér fannst það bara heppni og ég var ekki að vera að komast á Games, fannst mér. Og fyrsta á Evrópumótinu, já. en þá bara heppin. Já, en það bara heppin, mér fannst það alltaf. Og hérna, svo kem ég á Games og hausinn minn bara á geðveikt röngum stað. Ég brosti ekki einu sinni yfir allt mótið og mér langaði bara ekkert að vera hana. Ég var alveg, þetta bara, ég vona að ég komist ekki á næsta ári. Þetta var bara hugsunum mín allt Games, alveg. Ég var ein af, ég veit ekki hvað mörgum stelpum sem var að reyna að komast. Var þannig ég var í öðru sæti í einhvern ákveðin tíma og datt sér niður í 3. Og samt var ég bara eitthvað, ég er ekki næstu nóg góð til að vera hérna og bara af hverju er ég hérna, þú veist, mér leið bara eins og ég ætti ekki heima hana. Og mér fannst þetta bara ekki gaman lengur og bara datt alveg út einhvern veginn. En það var bara út af því að ég var í svo mikli ofþjálfun. Ég var bara þreytt. Líkamlegri ofþjálfun? Líkamlegri og andlegri. Ég bara braut sjálf mig alltaf mikið niður eftir Games 2015, vann ekkert í því. Þannig ég held bara að brjóta mig niður væri actually að gera mig betri. Því meira sem ég brýn mig niður því meira gef ég, en það var ekki þannig að það hafði bara öfug áhrif. Ok, og síðan hérna förum við í myndatöku. Var það fyrir eða eftir 2016 leikana? Það sem að þú segir mér að þú sért byrjuð að bara svona vinna í þínum andlegum málum, bara hvernig þú ert að takast á þetta og það er, þú veist, með þessa frásögn það var eftir 2016. Það er eftir 2016? Já. Þú veist, eins og þú ert að tala um að allt sé, þú veist, ekkert sé ástæða erfiðsvinnunar, heldur er það bara heppni. Þú veist, 2015 var bara geðveikt ár, það var allt gaman og bara, þú veist, ég setti ekki neina pressu á sjálfa mig, en 2016 fannst mér ég hafa tapað fyrsta sætinu bara út af ég misti hausinn, þú veist, og ég var bara svo reið út af því að ég held að því reiðari sem ég væri og því verri sem ég væri við sjálfa mig, því meira myndi ég gefa í og svo mæti ég bara 2016 bara allt og brotin, hafði bara enga trú á sjálfur mér. Og lendir samt í 3. sæti. Og lendir samt í 3. Sama niðurstaða og árun áður. Já, og það er bara magnað að ég hafi lent í 3. sæti. Ég verð bara viðurkenna. Hausinn minn, ég náði ekki að einbeita mér í einu voti að hana. Ég var bara í bullinu í öllum votunum á Games 2016. Það er ekkert að segja það. Og hvað gerur þú þegar þú kemur heim? Ég kem heim. Þið langar augljóslega ekki að líða svona lengur. Nei, ég var það heppin að Andri, kæristinn minn, ákvaða að hafa samband við Hafrúnu Kristjáns. Íþróttasálfræðing. Já, án þess að ég vissi að því. Og svo segir hann mér bara hann að við tala við hana og ég ætti að mæta klukkan þetta. Og ég var bara eitthvað, það er ekki sálfræðing. Þetta er bara fylgir í sig að vera íþróttamaður. Þannig að þú varst ekki að taka eftir sem fólk í kringu þig var að gera það? Já, þú veist, ég fekk svo mörg komment eftir Games bara hvað var brosið alveg, þú veist, hvað var jákvæðu sér, ég var bara ógeðslega neikvæð og ég veit ekki einu sinni, ég hugsaði tilbaka og fannst mér ég bara alls ekki vera ég sjálf sko, en ég tók ekki eftir sem meðan þetta var, en svo langaði mér bara að hætta í CrossFit eftir 2016, ég get bara vikið það, ég fekk bara það mikið ógeð og mér langaði þetta ekki lengur en var samt alltaf að æfa á fulli sko, þú veist, hausinn er alveg virkar á ótrúlegan hátt, það er hægt að segja það. Og hvað gerir þú síðan til þess að taka til? Og þú ert á allt öðrum stað í dag og það er margt sem búið að gerast. Já, margt búið að gerast. Þannig ég mæti þess til Hafrúnar og bara hún hjálpaði mér rosalega að sjá allt á annan hátt og hjálpaði mér bara að taka smá til í hugsunum mínum og gera það ennþá. Ég hitt hana reglulega, tala við hana reglulega ennþá. Það er bara ótrúlegt hvað svona hvað maður segja, þegar maður lætur tilfinninguna stjórna sér, hvað maður getur orðið virkilega neikvæður og hafa stjórn á þessum tilfinningum er eiginlega bara grunnatrið því úr íþróttamaður því að tilfinningarna þínar fara bara í eitthvað bull þegar púlsinn er komin í 185 og já, það er eiginlega hægt að segja það. Ok, þú ert sko, þú veist, þó svo að þú sjálf sér kannski ekki búin að breytast mikið bara eins og í framkomu hvað þú kemur fram með aðra, ég veit ekki neitt sem hefur tekið bara ákvarðanir jafn mikið að breytingum og á jafn skömmum tíma og þú veist, þú ert búin að búa út í Bandaríkjunum núna hjá Rich Froning í 1 ár þú ert búin að fara í gegnum erfið þjálfaraskipti hvað 2 sinnum með það? Nei, einu sinni. Bara einu sinni? Já.
þú veist, og þú ert búin að fara út frá því að vera eitthvað hérna í spinning tímum yfir í að hérna alveg, þú veist, missa af Evrópumótin út að þú gast ekki gert overhead squat og fara síðan yfir í að, þú veist, lendi í 3. sæti á heimsleikunum þú veist, hvaðan kemur þetta drif að takast á þetta allt út af því, þú veist, það ekkert þægilegt við það að flytja bara til Bandaríkjanna? Nei, ég eiginlega elska bara að challengea sjálfa mig og þú veist, hugafæri mitt alltaf bara, þú veist, þú lifir bara einu sinni og ég hugsa alltaf alveg, ok, þegar ég orðin 40 ára og ég hugsa tilbaka þá langar mig bara að safna eins mörgum klikkuðum minningum og ég get þú veist, ég hafði þetta tækifæri, ég hitti Froning þannig 2016 Í Dubai? Nei, í hérna á Games þá var hann í herbyggi við hliðina á mér og ég la baða hann og er nýbúin að lesa bókina hans eins og einhver algjör lúði og alveg, hæ, má ég fá ínand orðin alveg, algjör og ég sagði við henni alveg, má ég, ef ég næ að vinna Games, má ég koma að æfa með þér alveg, bara geðveitt spennt sko og hann alveg, þú ert bara velkomin hvern sem er og setur númer sitt í bókina og ég náttúrulega fyrir bara inn á hótelherbyggi og byrja bara að hoppa í rúminni og svo spennt sko og hérna og svo fer ég að keppa í Dubai 2016 og hérna og er á leiðinni heim frá Dubai og bara, mér langar ekkert að vera á Íslandi og þá fæ ég bara hugmyndin alveg en ef ég flyt bara út núna í janúar til Bandaríkjanna eða flyt, heimsæki Bandaríkjanna í langan tíma og hérna og læri eiginlega bara að elska CrossFit aftur ég var þannig með þjálfaraskipti í október eða þjálfaraskipti, ég hætti að vinna með þjálfarunum mínum og var bara ein og ég hafa hann ákveðum bara alveg, ok, þetta ár verður bara að læra að elska CrossFit aftur að þetta sé gaman, ekki að þetta sé píning þú veist fólk hugsaður ofta að þetta er bara vinna þín þetta er ekki vinna, þetta er miklu meira en það þetta er lífið mitt og auðvitað þarf þetta að vera gaman til þess að ég ná að standa mig við lísi og þannig ég ákvað bara að heyri í Froning og hann býði mig bara að koma og ég small bara ótrúlega vel við alla hann úti og Þannig að þú varst orðin þreytt á Íslandi, þú veist, þetta var já, bara ég var bara mér langaði bara einhverjar breytingar þú veist, mér langaði ekki að vera eina æfa lengur í CrossFit Suðurnes og þú veist, það er ógeðslega erfitt andlega að vera alltaf einn æfa og hérna ég var einhvern veginn bara svona ég leita aldrei til neina að æfa með þeim eða neitt þannig að því ég var alltaf bara á einhverju öðru prógrami eða eitthvað þannig og mér langaði bara ótrúlega mikið að prófa að breyta til mér alltaf langaði að búa í Bandaríkjunum ég ætlaði að flytja til Kaliforníu og á þessum tíma? Já, ég ætlaði bara að fara í 2 vikur til Cookville bara taka open þar og það sem að Froning býr já, það sem að Froning býr og hérna, svo bara þú veist mér langaði að flytja til Kaliforníu því mér alltaf langaði að læra að surfa og ég lærði að surfa 2016 eftir Games Hawaii eða? Já, í Hawaii og þannig ég var alveg, mér langaði bara að surfa alla daga það verið geðveitt bara að æfa og geta síðan farið út á ströndina og eitthvað svona, þannig mér langaði bara einhverjum breytingu og hérna og svo fer ég þannig til Cookville og það var bara geðveitt þannig þú veist, mórallinn og bara þetta var allt öðru sem menning alveg íkt mikil trú og bara Fílaði það í bot? Ég fílaði það náttúrulega í bot sko og hérna það var bara já, það var eitthvað við hennar stað sem ég var bara, mér langar að búa hérna aðeins lengur mér langar ekki til Kaliforníu strax það er ennþá planin mín að prófa að búa í hérna Kaliforníu og surfa alla daga sko það er alveg á hreinu Og myndir þú segja að læri þarna að fíla crossfitið aftur? Já, ég læri þannig bara að elska crossfit aftur Er það þarna úti sem sagt? Já, í Bandaríkjunum? Já, hjá Froning þú veist, hann er með ótrúlega svona, hann er alltaf búin að vera í þessu mjög lengi og sjá hvernig hann tæklar hlutina og allt svona var bara þvílíkur lærdómur sko. Hvað ertu að tala um? Æfingar bara? Já, bara hvernig dagurinn hans er þú veist, hversu mikið, það var ógeðslega gaman að sjá hversu mikla vinnu, þú veist, hann er bara í liði núna en þetta er ennþá lífið hans Já. og það var bara gaman að sjá hversu mikla vinnu hann setur í þetta ennþá og bara metnaðurinn í þessu og svona hjá honum, þú veist, þetta var svona ég veit ekki, þetta var mjög lærdómsríkt að sjá einhvern annan líka svona Já, einmitt og náttúrulega, þú veist, mjög auðvelt að horfa upp til hans og það hann var heimsmeistari 4 ári í röð Já, 4 röð og hann er líka bara magnaði karakter sko hann er alveg bara allir hann eru ótrúlega næs þú veist, svo öðru sem menning í Bandaríkjunum að þú veist, við æfum hann á laugardögum og svo fara allir í grill til Froning eftir á þú veist, þetta var bara svona skjótu byssum já, skjótu byssum og bara fíblast eitthvað þú veist, þau eru bara eins og einhverjir krakkar sem að þú veist, maður er alltaf
við vorum einhvern tíma með eitthvað surfbretti og vorum að fara niður hólinn hjá pappans og lendi í læknum hans og eitthvað, þetta var ógeðslega gaman. Það Day in the Life vídeóið Já, á þér á já, YouTube, þá ert já. þú að lappa inn til pappans eitthvað, sup senior, Já, var þetta orðið bara, voruð orðið tætarna? ég, sko, pappans fróning bara, hann var bara pappi minn hana úti í smá tíma, sko, þú veist, ef að mér vantaði hjálp við að hengja volleyball, target eða eitthvað þannig, þá bara hringdi ég hann og hann hjálpaði mér og svo var ég oft eina að æfa á laugardögum og þá var hann hana í stöðinu og var að laga alltaf eitthvað, hann myndi mér svo mikið á pappa minn að ég náði að relata svo vel til hans. Býrð þú ekki líka, þú fékkst líka eina bandaríska mömmu þannig? Jú, ég fekk eina bandaríska mömmu, hún sem sagt sér Mayhem og ég ætla bara að vera hjá henni í eina viku og svo bara smulluðu bara sjúklega vel saman, vorum að elda alltaf saman á hverju kvöldi og þetta var bara, dóttir hennar var sem sagt nýflutt til New York og ég fekk bara allt dótið hennar, bílinn hennar og þetta einhvern veginn gekk bara allt ótrúlega vel upp. Og hvað síðan ákveður að koma aftur heim? Já. Það bara núna fyrir nokkrum mánum, hvenær kemur heim? Ég 2017, kom bara ekki? heim eftir Games, eiginlega. 2017? Já, 2017. Ok, hvernig fara Games 2017? Það svolítið nýtt, þú ert að keppa, þú ert búin að vera út í Bandaríkjunum allan tíman, já. Einmitt, öllu sísoninu og þú ert að keppa á nýjum stað. Þeir færa leikana frá Los Angeles yfir í Madison, Wisconsin. Já, Madison, Wisconsin, jú, mikið rétt. Hvernig var þetta? Þetta var mjög öðruvísi og það sem var eiginlega skrýtnast var að ég var eiginlega bara, þú veist, það sem ég kallaði heima þannig, þú veist, ég var þar bara allt árið, þú veist, þegar maður býr á Íslandi þá fer maður í svona camp úti og þú veist, það er svona stemming, svona stemming í kringum það, þú ferð með einhverju fólki og þið eru að æfa öll saman fyrir heimsleikana. Ég fann það bara svolítið fyrir heimsleikana núna var að, þú veist, þau voru að keppa í liði og ég var eini einstaklings. Þau sem sagt fólkið úr Mayhem? Já, fólkið úr Mayhem, þau voru öll í liði og þau voru náttúrulega bara að gera aðra hluti heldur en ég. Ok, þannig þú varst ennþá svona smá ein á báti? Já, ég var svolítið ein og þegar þau voru alltaf að gera liðæfingarnar og svona og þá voru það bara heima hjá fróning og þá þurfti ég annarkvort að mæta eftir þeim til þess að ég geti eftir líka svo ég var ekki fyrir þeim eða öfugt og þannig að ég eiginlega opna bara minn bílskur hana hjá hjá amerísku mömmu minni og bara eiginlega að æfa þar í bílskurnum hennar og ég bara komið búna þar. Svona frá því að æfa ein í litlum bæ á Íslandi þá ertu byrjað að æfa ein í einhverjum litlum bílskur í litlum bæ í Bandaríkjunum. Já, allan í sól. Það er það sem skiptir máli. Það var level up. En já, það átti náttúrulega ekki að vera plan. Við vorum þess að tvö að æfa saman fyrir Regionals, ég og strákurinn sem bjóð til Road to the Games, Dre. Hann var að reyna að komast á heimsleikana líka og átti að leika góðan sjens og svo bara gerist eitthvað í Muscle-up-botinu hjá honum þann úti og hann datt niður og enda held í 7. sæti, einu sæti frá þau komast á heimsleikana. Þannig að ég misti eiginlega æfingapartnerinn minn þar. Ok, þannig að þú ert að halda svolítið áfram ein til að komast á Games. Já, og ég fann eiginlega bara fyrir líka á Games að það var ógeðslega erfitt að vera ekki með þjálfara. Já, þú ert bara þjálfara laus, þú ert þannig að ég bara ein. Já, ég var bara alveg ein og hvernig prógramar eru æfingar? Hvernig ferð þú bara... Ég skrifaði bara niður eiginlega það sem ég þurfti að fara yfir alla vikuna og prógramar hvern dag fyrir sig. Þannig að ég, þú veist, eins og ég sagði það annarlega, ég þarf að gera 30 muscle-up á viku. Ég var svolítið ennþá í því, þannig ég var eiginlega að reyna, þú veist, fróning hjálpaði mér alveg smá líka með prógrammenninguna, þú veist, ég kannski sýndi honum verið, þetta er hugmyndin mín að gera þetta og þá myndi hann kannski breyta ég lítið til ef að honum finnist það þurfa breytingu. Þannig að þú tókst alveg mark á því sem að hann hefði að segja. Já, sjálfsög. Er hann samt ekki svona svolítið að vinna með sama koncept og þú, sem er að vera bara svona svolítið by feel? Jú, hann er svolítið hann veit hvað þarf að gera, hann er búin að gera þetta lengi, búin að æfa íþróttir allt sitt líf. Hann labbaði bara inn í gymmi og hann svona vissi hvernig hann þarf að vinna en hann gæti ekki skrifað það niður akkurat núna. Nei, hann planar æfingarna sína bara þegar hann mætir. En þú veist, eins og þetta var núna. Og þú líka eða? Ekki lengur, nú er ég komið þjálfara. Og þeir eru vist miklu systematískari heldur en þú hefur séð. Já, ég hef aldrei upplifað annað eins og mér líður actually núna bara eins og ég sé íþróttamaður. Það er svolítið þannig. Já, í fyrsta skipti. Þú veist, eins og ég tala við þá, ég ætlaði ekki að byrja að vinna minninum þjálfara og er ennþá mitt í hnénu og Sam býður mér að koma að hitta þjálfara sinna því hann er rosalega góður í svona movement. Sam Briggs þá? Já, Sam Briggs. Ég og Sam Briggs erum mjög góður vinkunir. Legend. Hún er legend, það er hægt að segja það. Og hún býður mér að koma í þetta kamp til sín, til þjálfara sinns
og kíkja á hnið mitt og ég náttúrulega bara, já ok, snildist, búin að reyna að hvíla í 5 vikur og það var ennþá bólgið og að pyrra mig. Þannig ég fer til þeirra og fæ að upplefa svolítið hvernig þau eru að plana allt árið. Og þá er þess að ég, Sam og strákur sem heitir Elliot, sem er í Meridian Regionals og hann var í 7. sæti á Evrópuleikunum núna í fyrra, komst næstu inn. Byrju, hvert ferðu til þeirra? Hvar eru þið? Ég fór til Danmerkur. Já, ok. Já, og og ég náttúrulega fæ bara að vera með þeim og fæ að fylgja svolítið með hvað þau eru að gera. Og þau eru sérst að plana allt árið hjá Sam. Og ég hef aldrei hort á CrossFit sem að þurfa að plana, heldur þetta alltaf bara by feel og hverjum einasta degi. En málið bara að sportið er búið þróast aðeins meira en það, að þú þarft í rauninni að læra hvernig þú átt að píka á réttu tíma. Einmitt. Og þeir eru gengið svolítið illa með það, ekki í Ég hef fortíðinni? alltaf píkað á röngum tíma. Hvenær? Ef ég hef einhvern tímann píkað. Nei, ég held bara ég hafi alltaf verið í of góðu formi yfir allt árið, að ég hafi bara verið stöðnuð. Einmitt. Og þá bara byrja að sína sig einhver meiðsli og Já, og það er einnig það sem burnout gerist 2017. Það var bara burnout og bara meiðsli í hnénu og þetta var bara svona, ég þurfti á einhverju system að halda. Ok. Og fer hann til þeirra að ég sé, þeir eru með 6 vikna training phase, 6 vikur í strengt. Næstu 6 vikur er þetta. Og svo bara ákveður Sam bara, þetta er það sem mér finnst ég þurfa að vinna í. Þá leggja þeir því líka áherslu á það sem hún segir, þannig að hún er með í prógrameringunni. Þannig að þetta er ekki bara þeir stjórna henni ekki bara alveg, heldur hún er með í þessu hvernig þeir eru að plana allt. Og það er eitthvað sem þú fílar? Já, og ég bara fjall strax fyrir þessu og líka að þeir eru báðir, þetta er sem sagt 2 þjálfarar og annar er rosalega svona 3-þrautakall og meðan hinn er meira svona bara crossfit og já, bara þekki crossfit aðeins betur. Þannig að ég ákveði sér bara hoppa á bátinn og byrja að vinna með þeim og sjá bara hvað gerist. Hvenær er þetta? Þetta er í september, byrjun september. Bara núna? Já. Ok. Og ég fyrir bara okkur svona prógram í 5 vikur sem að voru bara framstig, mismunandi framstig til að laga þetta hné og ok. Og var bara svona, fór bara á complete off-season bara fram í október þegar ég fyrir til Ástralíu. Og ég veist þess að meittist eitthvað þannig í öxlinni fannst mér á heimsleikunum var með svona klemmu, hugsa ekkert meira um það. Og svo loksist þegar ég að byrja að æfa aftur hjá þeim, svona alvöru programming, þá bara nægi ekkert hlutunum sem ég var að ná og ég náttúrulega kenni programmingum bara þetta alveg, ég vissi að ef ég myndi dettu formi að ég myndi ekki komast aftur alveg, ég átti ekki að treysta ykkur. En þá kom þess að ljós að ég var rifbeinsbrotin. Þetta hefur verið þægilegt fyrir þá að sjá þá x-ray mynd Já, þetta er okkur að kenna En þetta var alveg smá dramatísk moment þannig að ég var í Ástralíu að rifbeinsbrota mig og en að hafa þjálfara þegar það gerðist var bara það besta sem að hefur komið fyrir mig sko. Býtu, akkurru? Að bara til að hafa þá með þér í þessum meiðslum þá? Já, eiginlega bara, þú veist, ég hef aldrei meiðst alvarlega áður og þannig þurfti ég bara að hvíla í 12 vikur. Já, það er stór partur af... Ég átti að keppa hann í Dubai eftir 2 vikur, var nýbúin að skýta upp á bak og invitationals að því ég skildi ekki af hverju maður svona illt í öxlinni og af hverju ég var bara ekki ég sjálf. Og þú veist, ég var með það mikla verki í öxlinni að ég varð veik fyrir invitationals. Og ég held að þetta væri bara eitthvað pest eða eitthvað svo kemur bara í ljós að líka minn var bara að reyna að segja mér að stoppa sem að ég náttúrulega bara gerði ekki að því ég var að fara að keppa í Dubai ég ætla að halda til henni en þá sko Stelpan sem gæti ekki haldið áfram í neinu þegar hún var yngri líka með þetta bara að snarhemla Já, það var svolítið þannig en ég líka bara hef aldrei vitað af svona alvöru veikleikanum mínum sem að var eiginlega bara lár púls æfa í lágum púls Ok, byrju, hvernig virkað það? Ég hef aldrei verið með einhvern endurance bakgrunn kemur á vort Smásund? Já, smásund en ef ég hefði nú æfta af alvöru þá hefði ég kannski verið með aðeins betri bakgrunn Það hefði ekki alltaf verið með þessa skurði og sár Það hefði kannski vitað Ég var náttúrulega svo óheppin að detta alltaf sko. Samt hrakvallabálkur Já, það er eitthvað hárið Það er svona trúði þjálfarinn sig En ég var sem sagt, já, ég tók svona max heart rate test úti hvað heitir það aftur? Það er alveg dætt úr mér
Heitir ekki, já, nei, heitir testið eitthvað síðast Já, ég man ekki hvað heitir Hvernig var þitt framkvæmt? Út af Björgun var að segja frá þessu hann tók svona á hlaupabretti. Nei, ok þetta þú ert með svona línuriti yfir eitthvað, þú ert að hlaupa og þeir taka sýruna í blóðinu og allt svona og þú sérð max púlsinn, Ferð í max heart blóðprufu? rate Já, þú sérð bara sýru þröskuldin í blóðinu í hvert skipti þetta heitir eitthvað, ég man ekki hvað þetta hlaupatest eða hvað þetta þvóltest heitir Þannig þið reyna að taka lactic threshold Já, þetta er lactic, já, okay. taka lactic threshold og svo líka max púls, hversu hátt þú kemst Ok, þetta er alveg Þetta er alveg test. alvöru, já Ég fór sko í HR fyrst og svo Enda orðin gerði íþróttamaður núna Enda orðin íþróttamaður En Ok. ég fór í HR fyrst og gerði þetta þar sko og svo fór ég og hitti þá og þá gerðu þeir þetta fyrsta daginn sem ég ákvað að vinna með þeim og þá kom það í ljós að púlsi minn hann vill bara ekki vera 145 til 165 Hann fór bara frá 145 beint í 166 170 það bara tók þetta stökk og leið að ég reyndi að halda honum í lágum púls það bara virkaði ekki Ok Þetta var alveg magnað að sjá þetta sko ég hefði En þannig aldrei að þú partið færir þessu inn í svona graf Já. og það kemur eitthvað svona bara bil Já, á þessu já. bili sem þú varst að tala um Já, og þannig að ég náði bara að vinna sjúklega mikið í þessu þegar ég var uppisbrotin Hvernig? Ég fekk hjól hjá þennan trí og treinar og ég átti eiginlega bara heima á þessu hjóli, það er hægt að segja það Já, Hnakka þröskuldurinn minn er hann mjög hári núna já ég sendist á svona, hvað heitir það, bike erg Já, Frá það er Konsen- sama Sama hjól? Djöfull er það vont Þetta er svo vikið sársöki sko. Já, ég var eitthvað svona að byrja að reyna að standa Ég eitthvað á hjólinu, er ekki taka að nokkra standandi Ég var sko komin á það að vera í 2 hjólabuxum þannig að ég var í 2 búða Já. þannig ég var að hjóla 2 á dag, kannski 60 kílómetra eitthvað, þetta var ógeð Já, ok, ég fór reynda bara 20 en ég var með þrestu, ég var bara eitthvað svona, herri, ég ætla að taka aerobic workout Já, og hann eitthvað, já, nice, ég eitthvað 40 mínútur á hjólinu, hvernig hljóma það, hann eitthvað nice, Nice. sest á þetta og eftir svona 5 mínútur bara eitthvað, oh my god shit, þetta er vont Ég veit og síðan kemur þrestur eftir þetta og ég, þú veist, klára stend upp og ég bara eitthvað, ert að grínast hvað mér illt í rassinum og hann eitthvað, já, ég er alltaf í svona rassabuxum ég glemdi Já, að segja og hjólabuxum það sem með einhverjum púða undir Já, já, var í 2 næst já, ég vissi ekki að þessu Þú veist það næst, Snorri minn já, nú veit ég þetta en hérna, hvernig er það með hann út af að Björgun er líka byrjar að gera þetta Já, með þetta heart rate test Já, ertu þá já, að já. æfa núna með hvað segir Ég þetta? æfi- Hvað græður þú á því að vita hámarspúlsin? þegar sem sagt, ég æfi alltaf með púlsmælir núna Líka crossfit-æfingar? Já, bara allt, þeir eru að lifta, ég er með púlsmælir þeir eru að gera aukaæfingar, 5-leikaæfingar eða eitthvað, það er með púlsmælir það er bara Hnébeyggjur, allt, allt já, saman? allt Ok, þannig að svo sem sagt er ég núna á plani sem heitir Training Peaks ok og hérna, Það er ennþá sem þjálfur? já það eru sumþjálfar þeir prógramera í gegnum Training Peaks Ok. þannig að ég fæ allt prógram mitt þar á netinu og ég sem sagt með Garmin úr og úrið mitt syngast inn á Training Peaks þannig að þeir geta fylgst með öllu sem ég er að gera Wow. Já, þetta er magna sko, þetta er mjög gott fyrir mig það sem ég er manneskja sem elskar að taka aukaæfingar Já, og þú kemst ekkert nei, hjá því. ég kemst ekki upp með það sko Ok, ég er líka verð að koma því að á sko í Games 2015 kampinu þetta sama dæmi þegar þú varst að vakna á nóttinu og fara að æfa sjósund Já, þá voru þjálfararnir með það megin markmið að fá þið til þess að æfa ekki ég fyrir veit Games það, ég veit það var bara, þeir voru svona að gera svona þykistu æfingar þar sem þú ættir að kasta einhverjum bolta í einhvern vegg og þú Já. ætlaði að reyna að láta þig gera eitthvað svona hægt og rólega þú bara byrjar að smassa boltan og þú vildi bara æfa ég bara elska að æfa þetta það er bara, það er erfitt að vera að fara að keppa og vera ekki að gefa sér allan fram fattur. En var þetta ekki líka einhvern veginn svona smá stress release að bara, að þú veist þú ert að fara að keppa mikilvæga keppni allir aðrir orðinir ótrúlega góðir þú veist, þú mátt ekki missa úr Já, jú, þetta er eiginlega bara já, þetta er þú veist, ég finna núna ég er á allt öðrum stað en ég hef verið á og ég er ógeðslega spennt að sjá eins og núna í ár hvernig þetta er að fara að vera ég hef aldrei píkað áður og núna erum við sérst búin að vera að æfa síðasta ár bara fara nákvæmlega eftir púlsbælirnum og allt svona þannig að ég ætti að píka á réttu tíma núna vonandi, sem er Games sem er Games En hvernig fáið þið upp annan svona vöxt líka í regionals? það er Og til eitthvað sem heitir mini peak Já, ok, þannig að það er eitthvað svona Þannig að- annar já, tindur hann í já, þessu en þú ert ekki í þínu allra besta formi í þessu mini peak en Ok. það ætti að vera nóg til að komast á Games Og það er þá væntanlega þannig að þú ert ekki í þínu allra besta formi og þú ert inni mjög mikið Já. æfingaferli já, þú veist, ég er ekkert búin að æfa crossfit núna bara að vera að gera hjól og eitthvað svona styrtaræfingar, þú veist sem sagt, voddin í crossfit eru með mestu meðslættunni af því þú ert
með svo hátt intensity og allt svona, þannig að á semi-off-season þá vilt ekki vera að gera mikið af voddum. Þú vilt fyrir ekki að vera að gera bara langar endurance-æfingar eða intensity endurance-æfingar og auka fimmleikaæfingar, þú veist, það er bara alveg sér og svo bætir sér allir saman rétt fyrir mót. Það er sem ég er búin að gera núna, þannig er hugafæri þeirra. Þannig að núna síðustu 3 vikur er ég í fyrsta skipti að byrja að vodda aftur. Wow. Og ég hef voddað 3-4 sinnum á hverjum einsta degi síðan ég byrjaði CrossFit. Já. Þannig að það var smá sjokk að vera alltaf inn að vodda og vera í sínu allra besta formi án þess að hafa verið að gera það. Þetta var alveg mögnu tilfinning allt innu bara, ég hafði enga trú að sjálfur mér en leiði ég byrjaði var ég bara eitthvað, djöfull er þetta létt. Þetta var ótrúlegt. Já, meinar, þannig að þó svo varst ekki búin að gera þessar hreyfingar en eins og leiðis þá... það var bara líka minn, þú veist, þeir náttúrulega segja mér kannski ekki nákvæmlega hvað þeir eru að gera því þá er ég með það á heilunum. Ég er svona pirrandi athlítinn sem er alltaf að spyrja af hverju ég er að gera þetta, þú veist. Þeir eru örugglega mjög pirraðir. Já, örugglega. En við erum 3 hjá þeim, sko, mismunandi stelpur og... Þú, Briggs og stelpur sem heitir Emma McQuaid. Já, Bretinn, eða ekki? Jú, Írin. Írin? Ok. Alls ekki Bretti. Nei, alls ekki Bretti. Og ferð þú yfir þessar heart rate mælingar sjálf eða? Eða er þetta bara eitthvað sem þeir fá og þeir prógrama út? Já, þeir fá þetta og þú veist, þeir sjá kannski þessari æfingu, þú veist, bara eins og í dag var ég að taka svona regionals replication og þá er ég bara að filma allt sem ég er að gera og er með púlsmælirinn á mér á meðan og þeir geta bara séð nákvæmlega bara, heyrðu, muscle upið hennar þegar þú tókst 12 brókin þá fór púlsinn í 185. Wow, þeir eru bara að láta púlsmælinn yfir vídeóið og bara fylgjast með hvenar þú spækar og horfa á þau gera. Já, þú veist, þetta er magnað. Þetta, þú veist, núna er ég alveg, ok, ég er íþróttamaður, þú veist, áður fyrir var þetta fyrir ég elska votta, þannig vonandi gekk það upp og ekki. Og líka bara, þú veist, meiri nébur, meiri nébur, illt í njánum, meiri nébur, fleiri nébur er illt í njánum. Já, það var náttúrulega no problem grínið byrjaði á þessu. Nákvæmlega. En þetta er alveg, það er ógeðslega gaman að vera komin í svona góðar hendur, þú veist, komin með teimi í kringu sig. Það var mjög erfitt að vera í games og vera bara eitthvað ein alveg þegar tilkynnt þetta hamravott ég er eitthvað, þú veist, hvernig ég anskotanum það átt að slá áfram drastið Já, slá áfram drastið með einhverjum þungum hamri og ég alveg Nóa Olsen var að krækja og draga That fucker, maður I know, Jöfus. það cheater Ekki eins og hann hafi unnið á þessu Vann hann ekki? Nei, þú veist, ég meina, já. Cheater en þú veist, þetta skilaði honum ekki sigri á heimsleikum Nei, það er rétt Það er sem þetta snýst Hvernig gekk 2017? Þú ferð út hérna og ert að eiga gott ár byrjar að elska CrossFit aftur æfir með Rich Froning Þú veist, þú verður að taka fyrir the fans Það var náttúrulega geðveikt Hvernig var, þú veist hvað gæstu lært af Rich Froning með bara approach að CrossFiti? 4-faldur heimsmeistari Já, það er eiginlega bara svona að mínu mati er hann með svona svolítið gamalt hugafar ennþá Það er svona, hann hætti eiginlega áður en þessi íþrótt varð svolítið professional Einmitt Það er svolítið, þú veist, þegar hann var í sig þá voru allir bara ennþá að vinna og CrossFit var bara svona áhugamál á með núna eru þeir sem eru topp 10 í heiminum, þeir eru allir eða eiginlega bara, allir sem komast á heimsleikana er eiginlega bara pro-athletes Einmitt Þannig að það er ekkert margir sem er að vinna og með þetta á hliðlínni eða í skóla og með þetta á hliðlínni Þannig að það var svolítið erfitt að taka einhverja svona pointers frá honum Ég lærði alveg slatta frá honum og hvernig hann tæklar hlutin og svona Ertu að tala um æfingar? Já, og bara hvernig hann horfir á æfingar Hvernig horfir hann á æfingar? Það er svona það er svo erfitt að útskýra en hann svona að það er bara í hans eðli að hann myndi fyrir ekki að drepa sig heldur en að tapa á meðan ég er kannski kvenmaður og þau bara grenja ef ég er að tapa þannig að, svona, að sjá hans eðli var alveg þú veist að læra að vera bara róleg og treysta sjálfum þér það er svolítið hann bara fer í vott, hann er með gameplan og hann heldur sér bara við gameplani ef það er ekki nú hratt þá bara þarf hann að drullast til að gefa í saman hvort það getur það eða ekki þú veist, hann bara tekur hennan séns En þetta er líka svona yfir heildamyndina þú veist, eins og ég veit ekki hvað heimsleikar það voru en er ekki kannski 2014 Já, það sem að hann er, þú veist, hann er búin að vinna 3 og þetta er gæðin sem vinnur alltaf og hann er bara að byrja keppnina í síðasta sæti. Já, ég meina, svo var hann að 3 mínúna hlaup og hann var bara lappandi í því og þú veist. Einmitt, og maður svona, en þú veist það sem þú ert að tala um, hann er með eitthvað plan og hann bara heldur því og ef hann er eftir á þá gefur hann í. Já.
það er ekki djók að gera þetta til þess Nei. að koma sér upp í fyrsta sæti á heimsleikunum þú þarft líka bara að hafa sjúklega mikla trú á sjálfum þér sko. Þú veist, ég meina þannig var hann með Fraser sem keppinaut sko. Og þú veist, sem núna tvöfaldur heimsmeistari já, og þetta var ekkit, hann alltaf bara dominirandi núna sko. Og þú veist, já, ég held að hann hafi bara verið svolítið svona, þú veist, þráttur hann hafi verið nýbúin að ætla að baddana og gengið í gegnum ótrúlega margt, þá náði hann samt að fá titilinn, þú veist, hann er það góður í hausnum, hann lætur ekki trufla sig. Og það er það sem ég lærið alveg slatta frá honum, eða sem ég langar að læra en þá. Já, ertu ykkur bandi við hann? Já, ég tala alveg reglulega við þau sko. Sérstaklega pappans. Senior meistarinn. Heitir hann ekki Rich Froning Senior? Jú. Ok, en þú fer síðan á heimsleikana 2017 og það kemur 4. sæti. Já. Og ekki að það sé langt versta performanceið þitt, Nei. en það er einu sæti fyrir neðan síðustu 2 ár. Já. Hvernig voru þessi leikar? Þú varst að tala um 2016, þá varstu bara, herru, akkur er ég að þessu? Mér langar ekki að vera að þessu. Já. Hvernig var 2017? 2017 var þetta gaman aftur sko. Ég byrjaði þess að helgina á að vera í, hvað var í 7. sæti í hlaupavoti sem er náttúrulega bara, þú veist, ég hafa bara skilið gullverðlaun fyrir það. Sammála. Já, það er bara hlaupa, ég er ekki eitt sko. Og og drullis átt og bara geðveitt peppið í þetta og gengur ógeðslega vel hann á föstudeginum og næ 1. sætinu þar. Overall? Já, og byrja laugardaginn á 1. sætinu í svona strongman voti og ég bara, þetta er geggja voti, ég er búin að æfa mig geðveitt mikið í handsteigöngu. Þú veist, það var sem er náttúrulega svona strongman æfing. Já, það var handsteigöngu og svo strongman dót. Þannig að ég þurfti að vera góð í handsteigöngu og að vera sterk og ég er alveg sterk fyrir þannig, ég þurfti alveg bara að vinna í handsteigöngunni. Og fæ sér svolítið sárt no-rep sem ég átti ekki að fá og missi þar, hvað var það, ég labbaði 30 metra, fekk no-rep og þurfti að fara tilbaka. Við átti sér að fara yfir einhver hvíta línu og ég labba alveg 5 skrefum yfir þessa hvíta línu og dómarinn segir mér ekkert að fara niður en ég fer bara niður sjálf. Og þeir sýnir þetta mér þess að í nýjustu myndinni, CrossFit myndinni. Einmitt. Þetta er þarna þegar nafnið þetta var síðan kallað upp, eða ekki? Nei, það er bara, það var bara obstacle course. En þetta var strongman. Obstacle course var hann á, ég man ekki hvernig það var, föstudeginum eða eitthvað. Já, ég man þetta tölu allan eitthvað, Sara fekk overskuldað no-rep. Já, þetta var ógeðslega sárt. Alveg, þú veist, 30 metrar á höndum hjá mér er alveg krefjandi og ég var á góðum hraða, ég náði þessu og ég var ennþá, þú veist, var hann á að halda í við hérna stelpunar og svo fæ ég þetta no-rep, þarf að fara allar leið tilbaka og gera þetta upp og nýtt, þú veist. Það kostar svo mikið. Það kostar svo ógeðslega mikið í svona stuttu voti og og þú veist, ég enda samtan í 7. sæti í þessu voti. Já, ok. Þrátt fyrir að fengi þetta no-rep og allt svona en ef ég hefði verið segjum bara 30 sekúndur sneggri það hefði verið í 3. sæti og þá hefði ég endað í 3. sæti yfir allt mótið og Kara Webb hefði unnið, þú veist. Já, ok. Það þurfti þetta litla til þess að breyta topp 4 sætunum. Svo við vorum allar svo ógeðslega nálægt bara í stigum. Og þannig að 4. sæti núna í ár, þú veist, ef ég horfi á þetta heildarlega séð, þetta voru 2 færri vott en hafa verið og ég stóð mig betur heildarlega séð í öllum mótunum. Já, og ok. Þannig að þetta er besta performance mitt en hinnar voru bara betri í þetta skipti. Þannig að ég var ósátt fyrst en svo að horfa á þetta á þennan hátt þá bara svona sá ég alveg að ég á nú inni, þú veist. Já, það er ekki. Getum við aðeins rætt hvernig það er að, þú veist, út af að það sem CrossFit gerir svo ótrúlega vel í kringum allars leika er allt þetta behind the scenes efni og allar þessar heimildamindir, ég meina þetta er bara að fara á Netflix og það er svona fólk sem er bara eitthvað, maður er í klippingu og það er bara eitthvað, heyrðu, ég var að horfa á Froning myndina, það er bara eitthvað svona, varst þú að horfa á Rich Froning myndina? Veistu hvað CrossFit er? Já, einmitt, og eitthvað, nei, það lúkar svolítið cool. Já. Þannig að þeir eru búin að henda út svona ótrúlega stórum vídeóum. Hvernig er það fyrir þig að allt í einu er eitthvað vídeó á YouTube sem heitir bara Day in a Life of Sara Sigmundsdóttir og það er bara með 1 million views? Herri, það er komin í 1,5 milljón. Já, nákvæmlega. Það er ótrúlegt. Tjekkar reglulega? Nei, það er komin í dag? Ekki svo gott, ég sá það bara í gær. Ok. Ég mér finnst það bara að vera einhver önnur Sara. Já. Ég horfi eiginlega bara á það svolítið þannig. Þetta er einhvern veginn bara, mér finnst þetta óraunverulegt.
þú veist, að fólk neina að horfa á eitthvað vídeo af mér Já, mitt. í heilan dag. Mér grunaði mitt að það var eitthvað svona, hvað er það sem þið viljið sjá? Já, en við gerum alltaf þetta vídeo drullu skemmtilegt, ég hef náttúrulega Já. að sína byssuhæfileikana mína og, Já, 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 já. og allt svona. Þetta var mjög fyndið vídeo, ég mæli með að fólk tjekka á því. Það ertu bara í Cookville eða ekki? Jú, Og inn í þessum bílskur sem varst að tala um hana. ég byrjaði daginn þar og svo fer ég til Fróning í The Barn, það sem hann á heima og hann er bara Já, komið já. aðstöðu þar. Það er bara húsið hans. Já, hann er með húsið sitt við hliðin á æfingarastöðinu sinni núna. Okay. Og æfingarasta hans er svona þrefalt CrossFit Suðurnes sem alvöru? hann á bara heima hjá sér, já. Okay. Og svo á hann alltaf Mayhem líka en þau æfa mest hana í bara rétt hjá honum. Fróning er rosalega heimakær, þannig ef hann getur verið heima allan daginn þá er hann heima allan daginn. Já, Það er svolítið þannig, bara hann elskar að vera með fjölskyldunum sinni og heima hjá sér. Hvort heldur að Fróning elski meira Cookville eða Björgvin elski meira Hveragerði? Ég held að Björgvin elskir verið hver að gera, sko, það er svolítið þannig. En núna er Fróning byrjar að æfa heima hjá sér. Þú ert líka búin að breyta gym. Hvað erum við að tala um? Flyttur heim og hvað gerist? Herri, ég flytt heim og rifbeigsbrautin hef ekkert í límið að gera og ákveðilega bara þar að ég þarf að finna mér eitthvað til að hlakka til og CrossFit Suðurnes er eiginlega bara búin að sprungi í smá tíma og ég var alltaf að fá svona 5 fermetrar til að æfa og þurfti alltaf að breyta æfingunum mínum og svona því að voru tímar í gangi Og þú varst líka að reka stöðina, eða ekki? Ég gerði það 2015. Þá hættir því? Já, eða rétt fyrir, eða þegar ég komst á Regionals 2015 þá fóru þetta eiginlega bara í hendunar á Andra, sko. Já. Hann sá bara þetta. Var ekki líka smá vesen að vera að reyna að æfa Það sem var- games athlete og... Jú, og verið að sjá þetta allt, það var eiginlega bara, þú veist, það var ógeðslega gaman, en ég var bara búin, eða, þú veist, við vorum bara bæði búin að byggja þetta upp svo vel að það var alltaf lægi að bakka aðeins út. Og en það eiginlega, já, þetta var eiginlega bara sprungi núna, þú veist. Ok. Við byrjum með 50 manns og vorum komin upp í 300 í einum sal. Já, ok. Þannig við þurftum náttúrulega bara að bæta við tímum til þess að fólk væri ekki alveg að drepa hvert annaðan inni, sko. Og þá náttúrulega bara minni tími fyrir mig að æfa. Og æfingarna sem ég var með þessum tíma voru allar ógeðslega langar. Þetta var allt eitthvað svona movement dót, þannig að 1000 framstegi mín yndislegu. Og bara, já, allt svona langar æfingar og ég hugsaði bara að mér vantar einhver aðstöð sem ég get alltaf farið í, alveg eins og ég var með þegar ég var í Cookville, þú veist, bílskurinn hjá henni. Þannig ég ákvað bara að kaupa mig geymslu. Okay. Ég ringi bara í pappa og er með þess að hugmyndalega að kaupa geymslu og hann hjálpa mér að fara í málið og ég er styrt af Rók, þannig ég heyri bara í þeim að senda mér búnað og þetta gekk bara allt ótrúlega höfðil upp, sko. Ég bý eiginlega bara það núna. Ertu bara að æfa þar? Eiginlega, já. Damn. Ég hef bara, ég með fullt af það eru fyrirtæki kringum mig Bergraf og eitthvað svona þannig Fleiri góð? Ég hef með bara fullt af nýjum vinum minn í kringum mig, fullt af serbum sem er að vinna í kringum mig og svona, þannig að mjög gaman á nýja vini. Og hvað heitir í gymið? Herri, Jimmy heitir Simma Jim, það er bara þannig, sko. Í höfuð á pappa? Já, Hann dróði í spinningið til að byrja með? hann er ástæðan sem ég komin á hann stað, sko, það er ekkert að segja það. Já. Þannig að hann nálega skilið. Hann har skilið að gym heiti í höfuð á sig? Já, það er þannig. Og hvernig er það eins og með þetta þennan frama sem að fylgir þessu út að fólk er augljóslega, þú veist, sjúkt í að sjá meira þér. Þú veist, bara 1,5 miljón bara að fylgjast með deginu. Já. Og ég er þetta alltaf vídeo að þeirra að borða. Já, ég skil þetta ekki, sko. Þetta er, þú veist. Þú berð þetta samt með þér. Þú ert mesti ís og nammi seggur. Þú veist, hvernig er ekki þetta að elska það, sko. Þú veist, það er ástæðan sem ég lífi, fattar ég. Manst þetta í Jógurtland? Man ég eftir Jógurtland. Þetta er náttúrulega bara, Jógurtland er náttúrulega bara my dreamland. Sér líka þegar þið voru... In-N-Out Burger. Damn, það var geðvikt. Það var fyrst, ég lenti í LA og við fyrir beint á In-N-Out Burger. Já, við vorum að borða Þú þar með eitthvað tvöfaldan Animal Burger. Við borðum þar á hverju kvöldi fyrir games, sko. Þetta var, þarna var mér, eins og ég sagði á hann, mér var bara skýt samæla, þú veist, ég bara, mér var skaman að æfa og mér var skaman að borða það, ég gerði það bara. Síðan líka, ertu látin á svo strikt mataræði frá Buffbox Meals? Þú fær bara eitthvað þurran kjúkling og hrísgrjón og varst að borða þetta? Já.
og þið voru alltaf að smygla einhverju mat Já, þú voru alltaf með eitthvað svona möndlusmjör og Já, bláber og já. eitthvað og þú máttir ekki bara kolvetni, þú varst eitthvað að hjakka í eitthvað bláber Já, ég mátti ekki bara ávexti og mér fannst það bara fáránlegt. Já, og þú varst líka eitthvað, út af að ég fór alltaf á kvöldin og fór að kaupa með mat og þú eitthvað, Snorri, þú ert að koma við í búðinni og ert að fara að kaupa bláber og möndlusmjör Já. og ég eitthvað svona, hörðu, ef ég skemmi matarprogramm hennar þá, þú veist, ég get ekki verið ábyrgur fyrir því og ég bara hvað ef ég gerði það ekki og þú bara svona horfir í augun á mér bara, þá berjið I kill you. Það var svolítið þannig. Ég bara aldrei, ég vissi ekkert hversi gæi var með buffbox og bara svona allt í einu að breyta matarinu mínu svona mikið, þú veist, rétt fyrir games, mér fannst það bara heimskulegt. Og svo var ég náttúrulega bara brjáli, ég algjör svona kvenréttinda kettling og sjá að strákanir fengu sér þess að sæta kartöflur og ég fekk ekki og þannig ég spurði heima, ég fór sæta kartöflur næst. Nei, þú ert stelpað og þarft ekki þessi kolvetni og ég var bara þetta bara meikaði ekkert sens. Ég æfði örugglega klukkutíma meira en strákur á dag og ég mátti ekki fá þessi kolvetni. Já, bara hvað er það? A-vítamínið eða þú veist, hvað er að þér? Þannig ákveði bara, þessi gaur, hann er ekki bara að komast þetta og þá kom Snorri til bjargar. Sótti bláber og möndlusmjör fyrir kelli. Hvernig er matarprogrammið í dag? Þú ert alveg að vikta og... Já, ég ákvað, þú veist, ég syns að alltaf verið svolítið þyngri crossfitari og Líka herri eða ekki? jú, ég myndi segja örugglega ég og Anni erum örugglega hæðstar. Já. 1,73 cm og við erum örugglega helmingurinn af strákunum líka. Þeir eru lágir. Þeir eru mjög lágir og þannig ég ákvað bara þetta árið víst að ég er orðin endurance queen og það er mjög leiðilegt að vera þungur í svona endurance æfingum, þannig ég ákvað bara að reyna að létta með aðeins og það er búin að takast vel sko. Hvað er að tala um? Ég er núna í kringum svona 68 kíló Og varst... í kringum 71-72. Já, og þá er að tala um bara mjög stabíla þyngd. Já. Þú veist ekki eitthvað að rokka upp í 75 óvart. Nei, þú veist, ég bara tók þessa ákvörðun bara til að prófa. Ég meina, ég holdi rétt með að þingja mig aftur sko. Borða meira? Ekkert var. En málið er, þú veist, núna er ég að borða örugglega miklu meira en ég gerði en ég bara borða allt hreint. Þú veist, ég borða ekkert sem að er ekki náttúrulegt. Og hvað er þá, þú varst eitthvað tímann að tala fyrir löngu um með kolvetni. Ég er eitthvað að spyrja það út í að pröfa, þú veist, ekki ketosis-pælingin, heldur að minnka kolvetni og reyna að keyra frekar á fitu. Já. Og þú varst að tala um bara að það bara virkar ekki þú ert að æfa á þessu leveli. Nei, það er, þú veist, það er ekkert að segja það að heilin er það sem kemur áfram. Okay. Hvað nærir heilan, það er heilbreytt gött, eða þú veist, hvernig segir maður gött á íslensku? Magaflóra, Já, magaflóra Guttflóra, já. Þú veist, þannig að það nærir heilan. Okay. Þegar þú ert íþróttamaður og ert að brenna í kringum örugglega 2000 kaloríum á dag, þá eyðir líka minn miklu meiri orku í að brenna þessari fitu. En þú veist, kolvetnin eru hraðari og kolvetnin eru líka bara forðin sem fyllir á alla vöðvana og sem fyllir á alla byrðinar og nærir heilaðinn. Á meðan fitan er svona aðeins erfari en ég er samt svona búin að breyta smá hugmyndin af þessu. Það fer eiginlega eftir hvernig fita þetta er. Sem þú ert að borða þessu satt? Já, eins og núna er ég ekkert að pæla í hvað ég er að borða mikið af kolvetnum, hvað ég er að borða mikið af fitu. Heldur ég bara að borða nóg af því ég veit að öll fitan sem ég er að fá inn er bara sjúklega hollfita. Sem er þá? Bara allt náttúrulegt, þú veist. Þess að avokado, hnetur og allt þetta. Já, avokado, hnetur, ekki pálmolía, þú veist. Eina olían sem ég hita er smjör af því hinn breytist alltaf í transfitu. En ólífuolía? Hún breytist í transfitu síðan leiðun hitnar. Damn. Og þannig að þú veist, ég hefði alveg verið til í að vera á þessum háfitukúr sko, vera að geta egg og bacon alla máltíðir. Þú mátt ekki einu sinni fyrir það? Nei, ég má í eggjónum náttúrulega, en bacon er svona á smá gráðsæði. Grátsvæði? Það er smá salt í því, smá salt og smá vondfita. En ertu þá í RP-strengð þegar? Nei, ég bara eiginlega borða bara eins mikið og ég vil nema bara allt náttúrulegt. Viktaru ennþá? Ég vikta bara til að sjá til þess að ég sé að borða nóg. Já, ok. Ég á ógeðslega erfitt með að borða yfir daginn, þannig ég er svolítið mikið svona kvöld-eater. Þá langar mig bara að mönsa. Þannig ég er svona eiginlega ein ástæðan sem að ég er að vikta er bara til þess að ég sé að borða reglulega yfir daginn og þú veist, ég sé að borða nóg. Nákvæmlega. Sem ég lendi oft í er að þegar ég vil létta mig þá bara hætti ég
borða jafn mikið í staðan fyrir bara að breyta eins hvernig ég borða. Og hvað ert að borða, þú veist, eins og hvernig er típisku morgunmatur hjá þér? Morgunmaturinn minn er náttúrulega bara helt fantastík, sko. Okay. Sko, ég meðal á 2. Það fer eftir hvernig æfingin er. Ef ég er að byrja á kardiói, þá byrja ég á kaffibústinu mínu. Ok, ég er þetta heyrt af þessu. Þetta er svakalegt búst. Hvað er með uppskrift? Herri, þetta er uno espresso, por favor. Og hérna, svo set ég 1 klaka. Það má ekki vera ómikið vatn. 1 klaki. 1 frosinn banani. Og svo set ég plöntuprótein í það. Ég mæli samt, ef þið eru að borða mjólkurvörur, þá mæli ég með whey-próteini, vanilu. Og hérna, svo stundum er ég góð við sjálf mig og leiði mér hnetusmjör í þetta líka, sko. Og svo bara allt í Nutribullet, bam, besta búst í heimi. Fær náttúrulega bara koffínu, bara beint í blóðið út að þetta er í matnuðinu líka, sko. Þannig að þetta er alveg drullu gott. Og hérna... Og þetta er bara morgumatur? Þetta er svona prí-morgumatur. Þannig ef ég er að taka kardió í morgun, þá vil ég ekki borða mikið. Já, ég skil. En ég vil samt borða eitthvað. Og svo er það uppáhalds morgunmaturinn minn. Og það er þess að eggjahvítur, bókveiti og banani. Skorin í litla bita. Allt hrært saman í skál. Kanill yfir. Steikt á pönnu. Búið til uno pancake það er ógeðslega gott. Setta í nestisbók, sett bláber, jarðaber, ferska döðlur yfir, smá hnetusmjör og stundum er ég góð sjálf mig, steiki epli með kanil og læt yfir. Þá er þetta bara eins og kaka og svo helli ég smá hesli hnetumjólk yfir þetta og borði þetta bara sem, já, þetta er bara geðveikt. 3,5 tíma að elda þetta? Já, það er eitt að segja það. Þannig að þetta er svona stór morgunmatur? Já. Hvað er alltaf að séu margar kaloríur? Þetta eru í kringum 5 til 600. Hvað ert að fara í margar á dag? Ég er að borða í kringum 3000 kaloríur á dag. Og ertu að gera ráð fyrir að sérst að æfa tvisvar eða? Ég æfi eiginlega, þú veist, þessu session sem ég er með núna er að ég kannski byrja á kardió í morgunin, 40 mínútna kardió og hvíli smá, gerir síðan svona smá movement áður en ég fer að lyfti 1,5, hvíli smá, tek 2 svona 10 til 15 mínúna vott, hvíli smá og svo hjóli ég á kvöldin. Þannig að, þú veist, ég er að reyna allavega að borða 3000 kaloríur. Stundum er ég, það er bara svona grunninn að sem ég þarf að borða. Stundum er ég í aðeins meira en það. En það er, ég lendi oft í því að þegar ég er búin að æfa þá er ég komið með 1100 kaloríur og það er alveg, fuck, ég eftir að borða... Á kvöldin? Já, þá ég eftir að borða 2000 kaloríur klukkan 7 kvöldi eða eitthvað. Og er það bara næsta bílalúa og 2 rostborgari? Það verður óskandi. Nei, það er eiginlega bara hnetusmjör. Í alvörinni? Já, er það að djóka? Ég elskar hnetusmjör. Eða morgunmaturinn minn aftur. Já, þetta er það gott. Þetta er nefnilega það gott, Snorri. Hvað kemur til að þú ert sponsorað Nike? Þeim leist bara helviti vel á skvís. Já, þeim leist frekar vel á því fyrir eitthvað snemma líka. Já, þetta var ECC. Þá sem þetta var Brent sem að ég vinn með hjá Nike. Hann var að horfa á Fraser keppa og sá mig keppa á ECC. Var Fraser þá sponsorað á Nike? Já. Hann var sponsorað eftir 2014 og þeim vantaði einhverja stelpu í liðið sitt og hérna þannig að þeir En Lauren Fisher á þeim tíma? Já, hún var sponsorað þeim en þeim langaði í aðra stelpu líka. Og hérna ég held að hún hafi verið meitt á þessu tíma, ég held að hún hafi ökklabrótið sig eða eitthvað þannig, ég man ekki alveg hvernig það var og hún fór í liðið eitthvað, þannig að þeim vantaði einhvern einstakling og þannig að þeir höfðu samband við umboðsmann hans Matt og hann hringi bara í mig bara eitthvað blessuð, ég er hérna umboðsmaður og mikið áhuga að vinna með þér en ekki er búin að hafa samband með þeir vilja rosalega mikið vinna með þér og ég bara eitthvað það er ekki umboðsmann, þú veist hvað var ég fríföð, ég til það, þú veist ég vissi ekkert hvað ég var að fara út í og hérna við gerum 6 mánaða díl fyrst og Við erum að tala um Nike Global. Nike Global, það er bara, þú veist Það er bara alla leið. Það er bara alla leið, ég náttúrulega vissi ekkert hvað ég var að fara út í þannig, ég held bara ég var að fá frí föt og ég var bara drullu sátt við það og hérna svo eftir games þá bjóðaður mér í Nike headquarters og ég bara eitthvað, já, þú veist, til í það mæta hann og þetta er náttúrulega bara 13 byggingar eða núna komur upp í ég held að þessi 16 byggingar núna og hver með sitt nafn eftir íþróttumanni þannig að þú veist, ein byggingin er Tiger Woods, ein byggingin er Serena, þú veist Serena Williams, hún er nýjasta byggingin
og svo einn Jordan bygging og þetta var bara geðveikt og ég bara trúði ekki að ég væri íþróttamæðurinn þeirra, þú veist. Býtu, þú hittir Phil Knight, eða ekki? Ég hitti Phil Knight. Stofnandi Nike. Stofnandi, þetta var eitthvað... Ég var ákveðað að lesa bókin hans þegar ég fyrir hana. Já, og þetta var 2016. Ég var búin að sponsora Nike 1,5 ár og er í kaffeteríunni þar að fá mér að borða og svo sé ég bara hann meistar að labba niður og ég var bara er þetta Phil Knight alveg? Spurði þú veist kallið sem ég er að vinna með hann alveg, já, alveg viltu ekki heilsa honum? Ég var alveg jú, labbaði hann alveg hello, you're sponsoring me ég sagði eitthvað, you're paying me, did you know that eða eitthvað svona og hann eitthvað, what do you do? Ég hefði CrossFit og hann alveg, cross training, that's awesome ég var alveg, ég ætla ekki að leiðrétta hann svo labbaði ég bara í virti en því líka meistari sko. Því líka meistari hann ekki hugmynd hvað CrossFit var hann vissi ekkert, það var bara svolítið þannig en hann var allan í byggingunni já, það er svalt það er mjög svalt og þú ert búin að sponsora þeim núna í hvað, 2-3 ár? 3-4? síðan 2015, 3 ár það er frekar feitt það er bara þú veist ég man bara þegar ég var að byrja að æfa og var í Nike búðinni og var að grínast í vingurum mín að kaupa mér fyrst Nike buxinu mín og bara eitthvað, þetta verður ég í daginn býtu bara, ég er að byrja í bootcamp, þú veist, bara grínast já, þú ert að tala einhverjar svona myndir sem voru já, 2012 bara, 2010 þegar ég var að byrja að æfa, þú veist, það er alltaf einhver mynda einhverjum svona hjá buxunu með eitthvað svona ég leið, þetta verður ég í daginn ég loðar ég stelpa að byrja í bootcamp á morgun, sko, og bara grínast, sko og svo alltaf inn að hugsa 2015 alveg, shit, þetta er ég alveg, það er alveg magna, sko þú ert út af að nú hef ég mikið áhuga á ljósmyndunni og þú varst að segja frá því að í myndatökunum sem hún ferði þarna hvað, þú veist, ég var að með eitthvað að spyrja eitthvað já, ég er svona stóri myndatökum er ekki, þú veist, ljósmyndarinn með aðstofamann eða eitthvað svoleiðis? Það er sko, já það er bara teymi sem fylgir Nike og fyrsta Nike myndatæka mín var bara, þú veist, ég hef náttúrulega bara gert einhver svona litla myndatökur á Íslandi og eitthvað svona og svo mæti hann í Nike myndatökuna og þá er ég bara með mitt eigi hjólísi og ég var bara ok, nice, ég lafaði hann inn og það var bara búið að hengja upp fullt af myndum af mér bara verið að keppa og eitthvað svona og það var bara til að óska mér til að hafa mikið með regionals og bara welcome Sarah, sko, bara þetta var geðveikt og þá er ein kona þar sem að gera hárið mitt, ein sem var að gera negluna mínar, önnur sem var að mála mig þriðja sem var að passa upp að skótni mínir var reyndir rétt var ekki síðan einhver ein sem var alltaf að tósa buxurnar jú, og svo var fimmta konan sem var að passa það að fötin mín voru ekki krumpuð þannig ef ég var að gera hnébeyju og það brettist upp á buxunar þá stoppa hún mig og var að laga mig og þetta var bara, þú veist, og svo náttúrulega sjötta mannskinn sem var að segja svita minn á meðan ég var í myndatekinni og svo náttúrulega bara svona 20 mannstanna eða einhverjir 3 á einn á kamerunni og svo einhverjir 5 sem að voru bara að stilla upp einhverjum svona bútum þannig að ljósið væri akkurat rétt og svo einhverjir 5 aðrir sem voru bara að passa upp á að myndi ekki trufla okkur og bara einhver annar sem var að passa upp á að við varum að drekka vatn á minni vorum hana, þetta var bara mér leið bara eins og ég var einhver Hollywood stjarna, sko, ég var bara þú veist, það eftir að koma í jörðin eftir þetta, sko. Og var þetta ekki alveg stór herferð eða? Þetta var hvert fóru þessar myndir að þér? Hversu langt hefur þú farið út í heimi bara sem svona auglýsinga? Núna þá þessar myndir fóru til LA fyrir Games voru þar í öllum Nike búinum í Los Angeles fyrir cross-train Games? Fyrir cross-training, já, fyrir cross-training hann hætti að segja það en þetta var alveg magna, ég var bara fyrir Games þá vissi ég ekki eins og að þessu myndum, ég vissi ekkert hvert þeir hefur farið og svo fæ ég bara mynd af fólki sem var að koma að horfa á Games að vera í Nike-búðinni og taka mynda sér með mér og einhverjum risa Nike-skilti hana og mynda mér og ég alveg, shit, þetta er cool Ekki líka, ég hef verið til í að hafa allt þetta fólk þegar ég var rattlaus inn í work-class-salunum hvað er það að segja svona? Sér líka var eitthvað svona, ég var alveg niðurbrotin, rattlaus, veikur og það var svona 50 manns í kring og við áttum að vera með salin einn hann kveikir okkur í teknotónlist og það heyrir enginn í mér og ég bara svona lít á þig og sá að þú var svona flissa og sást síðan ég var að horfa á þig og þú bara, sorry, gerum þetta ég var að reyna að róa þig niður ég hef aldrei séð þig í svona ástandi Nei, ég var líka þú veist, ég var búinn á því Já, ég skilja bara vel en þessar myndir voru
geðveikar. Já, takk fyrir það. Það er hægt að segja það. Gott módel. Það er uppáhalds myndataka mín. Í alvörinni? Já, af öllum sem ég hef farið. Sko, þarf ekkert fólk til þess að Nei, það laga þarf ekkit skóna og svona. Það þarf ekkit hjólísi fyrir gelli. Nei. Það er bara þannig. Þú og Harpa þá er ég góð. Já, það er bara að vera að spoila þig. Já. Herri, Rétt. En eitt með, út af þetta hugafars Mhm. dæmi sem þú fórst í. Hvað er það svona þegar þú ert að hitta erfiðar æfingar og þú veist, hvort sem það er í tennisstadium, þú veist, á 2015 Games. Það er náttúrulega ekki tennisstadium lengur. Nei, núna heitir þetta Coliseum. Og þetta er eiginlega bara svona semi-regional stemming. Þetta er inni. Já, Ég elska LA miklu meira, sko. Já, og það var geðið þetta ævendir hérna, Friday Night Lights. Já. Hvernig er það, þú veist, út af þú kemur alltaf í það ástand að þið líður skelfilega. Já. Þú veist, það er bara, þú ert ekki að gera nógu mikið að þið líður ekki svona illa í voti út af það er bara svo margt on the line. Og eins í æfingum, þú veist, CrossFit er erfitt og það er málið, fólk eitthvað svona, já, þegar ég kynntist CrossFit þá las ég á töfluna og síðan lá ég í jörðinni bara, gæti ekki andað og hugsaði, wow, þetta langar mig að gera. Þess, það er alltaf eitthvað svona, bara sársauki er partur af því þegar fólk hugsa CrossFit. Hvað er svona þitt self-talk, þú veist, þegar það er komið að því að þú ert hálnuð í æfingu og þú ert að drepast, þú ert ennþá helmingin eftir, hvað er svona fyrir gegnum hausinu þér? Það er eiginlega bara tilfinningin að sigra sjálfa sig. Það er erfitt að útskýra en þú veist, þú ert alltaf með þessar tvær raddir í hausnum. Chimpin, ég kalla hann Chimpin, vonduröddina. Út frá bókinni Út frá The Chimp Paradox. The Chimp Paradox. Þannig að þú veist, þú ert með þessar tvær raddir í hausnuðinum og stundum vinnur vondaröddin. Og það er eiginlega tilfinningin þegar þú hefur stjórn og nærið að gera þitt allar besta ef þú hugsaður hana þegar þú ert í miðju voti, bara tilfinningin bara, oh shit, þú veist, þess að síðasta voti á Games núna í ár, þá allt í henni kviknaði á mér, þú veist, þá allt í henni datt í þetta zone bara, ég geti drepið sjálf á mér núna, þú veist, ég myndi ekki hætta, þú veist, ég myndi frekar deyja heldur en að tapa, en það einhvern veginn þegar þú ert komin í of mikla ofþjálfun og ert eiginlega meira að hugsa niðurstöðu heldur en eitthvað annað, þá ferður svolítið í það að vera hrættur að finnast það tilfinningu að því þér finnst þú ekki hafa stjórn á hausnuðinum. Fattar þetta? Þannig að þú veist, þegar ég er á þessum stað að vilja deyja í miðjuvoti og Þú ert að tala um það sem jákvætt, að þú ert bara tilbúin að deyja. Já, það er mjög jákvætt í CrossFit. Því meira sem að þetta meiðir, því þú veist, því betur þetta að standa þig. Það er bara þannig. Og því meira sem þú meiðir á æfingum, því léttar er það í keppni. Það er svolítið þannig. En það er eiginlega tilfinningin þegar þú ert búin að meiða þig svona ógeðslega mikið, þá færðu bara þess að sælu vímu, bara shit, ég hef fullkomna stjórn á hausnum mínum og öllu, ég náði að gera þetta, ég á fríkin heiminn, bara þessi tilfinning er bara besta tilfinning sem þú getur fundið. Og verður maður ekki bara svolítið aðeins of háður henni eins og fyrir Jú, þig og það svo er tala um bara- þetta aeróbik og endurance æfingar, þú veist, var það ekki svolítið erfitt að fara bara eitthvað hjól í 40 mínútur, Var það standa upp að því og bara erfitt, eitthvað, sko? ég á heiminn. Máli er að þetta hjól er það erfiðasta sem ég hef gert á ævi minni, Þú sko. ert að tala um bike erg. Ég er að tala um bara trainer og alvöru hjól. Já, meinar. Þannig að ég var, þú veist, Það er þess að hjól sem er upp á einhverju svona upphækkun, þannig að Já, þú ert að hjóla á þannig að þú ert að alvöru hjóla- hjóli, já, en það já, bara já. er á fasta staðnum. þú stillir bara við app og getur bara verið að hjóla hvar sem er í heiminum og þetta er bara geggja, sko. Hvaða stað vilju þú? Ég er ekki ennþá búin að tengja það. Þetta er Njarðvík. Ég veldi njarðlemið en ekki hvað er besti staðurinn. Ekki? En þú veist, þessar enduransæfingar er ástæðan fyrir því að ég er þakklát fyrir að gera CrossFit. Já, meinar, þetta var það umlegt. Já, en þarna lærir þú samt mest að sigrast á hausnum. Þú veist, hverinn enn er að fara að hjóla fríkin 60 kílómetra. Þú veist, ég hugsaði bara í hvert skipti sem er að fara að hjóla í 1,5 tíma og bara, oh my god, alveg af hverju er ég að gera það? Þú veist, ég kannski var að gera 8 mína æfingu á regionals eða eitthvað. En þetta býr til þennan geggjaða grunn og þú ert eiginlega svolítið mikið líka í hugleiðslu á meðan þú ert að hjóla þetta. Þú nærið, þú veist, í CrossFit nærið ekki beint að tala við sjálfa þig að því, þú veist, púlsinn er svo ógeðslega hátt uppi að þú þarf bara að vinna og þú mátt eiginlega ekki hugsa ómikið. Á meðan þú ert í svona endurance þá þarfst að læra á að sigrast á hausnuðinum þegar þú vilt hætta. Og það er eiginlega svona það sem ég er búin að læra ótrúlega mikið núna er bara hvað endurance fólk er ótrúlega mentally bara sterkt.
Þetta er svo típist líka að byrja að fara á hjólið og vera eitthvað, herri, ég ætla að æfa endurance hjá mér og síðan bara leiður búið með kannski svona 12 mínútur af klukkutíma þá svona, ég held að þessar æfingar sé ekki skilaninu. Já, þetta var hugsunin mín alltaf, en að því ég var með þjálfara þá var ég alveg, ég ætla ekki að vera manneskjan sem að gat ekki gert þetta, ég ætla að sýna þeim að ég gerði þetta og eins ef ég hef verið ein og ekki með þjálfara, ég hef aldrei lagt svona miklu áherslu á endurance, sko. Það er eiginlega það sem að ég held að ég sé að græða mest á núna í ár. Það er þetta endurance og að læra að vinna í hausnum á mér, maður er að gera þetta ógeðslega leiðilega endurance. Ég bara dáist af fólki sem fyrir Ironman, en ég tók það ákvörðun þegar ég var á þessi hjóli, var bara, ég ætla að fara í Ironman eftir CrossFit. Það er bara mesti sigur sem þú getur gert ef þú klárar Ironman, held ég. Þannig að ef þú getur gert Ironman þá held ég að þú getur gert allt, sko. Þú ert bara að hreyfa því í 15 klukkutíma, ég held að það sé tæmkeppið á þessu. Hvað er, Ironman er hvað? 3,3 sund? 3,8 held ég kilometrar sund. Í opnu vatni? Já, 180 kilometrar hjól og svo marathonhlaup. Ég held að Það er hvað með mér. Já, ég kem með, þú veist það alveg. Evert tók Ironman, Evert þjálfari í CrossFit Reykjavík. Ég held að hann sko kláraði sundið og transitionið, kláraði hjólið, 180 km hjól og transitionið hans frá því að fara úr hjóli yfir í hlaup var 20 mínútur. Já, ég skil það bara rosalega vel, sko. Það er, þetta er það mikið álag. Þetta er ógeðslegt álag, sko. Ég myndi að vera búið með 180 km hjól og bara svona, klæðum okkur hlaupaskrona, það er að byrja marathon. Já, ég myndi ekki geta hlaupið marathon núna fesk, sko. Hvað þá að hjóla 180 og synda 3,8, þetta er bara... Sundið er náttúrulega bara andlegt. Þú bara mátt ekki panika í sundinu, sko. Og svo er hjólið, svo græðir mest að því að vera góður hjólari. Ertu orðin góður hjólari? Nei, ég myndi ekki segja það. Hey, wow. Rói. Hvað er þetta að fara langt? Á bara svona típiskum æfingum eða hvort þú sért að taka saman yfir viku eða mánuð? Ég er að hjóla í kringum örugglega í kringum 100 kilometra á viku. Ok. Þetta eru Ég er að hjóla í kringum 20 til 30 kilometra á 3 dögum vikunar, já. Og svo hjóla ég oftast 60 á sunnudum. Er þessi fasi búinn núna? Hann er búinn að minnka. Okay. Þannig að intensityð á hjólunni er búinn að minnka gífurlega eftir að ég byrjaði að æfa fyrir regionals. Og þetta er búið að hjálpa með standard CrossFit æfingar? Það kemur í ljós. Er þetta ekki að finna fyrir því strax? Jú, ég finn fyrir því þegar ég er að æfa bara núna, sko, í öllu. Og það sem er magnast er að þeir hafa eiginlega látið mig vera ógeðslega þreytt alltaf þegar ég er að lyfta. Já. Og þannig ég er náttúrulega alveg brjáluð að vera ekki að ná ákveðnum tölum. Já, sem maður náttúrulega bara er háður. Já, sem maður er háður og það er náttúrulega minn styrkleiki eru þyngdinar. Hvað er það með? Hvað er það? Snörun? Snörun er hvað besta sem ég á, 95 kíló. Pældi því, þú ert 5 kílóum frá 100 kílóum múnur. Þú veist að þegar maður er með 100 kíló múrin þá fær maður pung. Þetta er eitthvað svona sem Gísli Kristjáns myndi segja. Já, það er mig. En ég náði þessari þyngd síðast fyrir Games 2017 og þetta er ekki alveg rétta þyngdi núna eftir að ég brotnaði. Okay. Þannig að ég er svona ennþá, ég er ekki orðin jafn sterk og ég var. En þú kepptir á heimsmeistaramótinu í ólympísku lyftingum? Já. Ok, það er náttúrulega svolítið klikkað. Já. Og þú veist, bara það með að vera crossfitari og geta verið góð í að hlaupa og hjóla og gera muscle up og eitthvað svona, þá laumar þeir bara inn á heimsmeistaramótið í ólympískum lyftingum líka. Já, ég meina markmið er að komast ólympíu leikana 2020. Ok, tell me more. Ólympísku lyftingar? Já, það er svolítið þannig. Það er Hvað þarf þetta að snara miklu fyrir það? Það eru komin einhverja nýja reglur. Ég heldur sé ekki lengur með Sinclair-stigin. Það eru einhverju nýju þyngdaflokkar. Nú, ok. Já, þannig að ég er ekki alveg viss hvernig þeir ætla að senda eða hvernig þetta er núna. Já. Síðast var það bara hæsta Sinclairi fyrr. En það er einhverju nýju þyngdaflokkar núna og einhverju nýja reglur. Þannig að ég þarf eiginlega bara að komast að því fyrst, en það sem ég þarf að gera er að keppa á HM núna 2018, já, núna í ár. Heimsmeistaramótinu í ólympísku lyftingum? Já, fer á það og já. Hvað tókstu á 2016? 2016 þá þurfti ég að keppa í þyngri þyngdaflokki 75? Já, ég vil keppa í mínu 69 Einmitt. og þannig að ég var svolítið svegt með það að þurfa að keppa í þyngri flokka því Anni og Katrín áttu þá
betri tölur heldur en ég. Þú varst semi-kepp í þyngdaflokknum hans Gunnars Nelson, bara svo við. Takk. Það bara Ég er stór stórbeinótt. Og dýrka jógurtland. Já, dýrka jógurtland. En þær átti þannig að betri tölur en ég, þannig að þær gengur fyrir -69. Þær kepptu líka? Já. Og þannig núna ef við myndum alla fara, þá á ég bestu tölunar í -69. Þannig ég myndi vera fyrst að fara í þann flokk. En varstu með 90 á þeirri? Nei, ég var með 91 kíló núna á rigg og 110 í klínu og jerki. Fyrsti KFK til að komast yfir 200 kílóin. Og það var alveg frekar góð tilfinning og ég er ennþá eini kvenmaðurinn sem hefur komist yfir 200 kíló heldur. Manstu þegar fólk var að missa sig við þegar stelpa klínu og jerkaði meira en 100? Já, ég man. Þú varst eina af þeim fyrstu, eða ekki? Jú, en það var ekki fallegt. Nei, það var ekki það var ekki fallegt. En já, það var mjög góð tilfeng. Núna er eiginlega keppni hver er að fara í 115 eða hver maður að fara í 120. Já, eða 100 kíló snörun. Já. Er einhver komin? Nei, engin. Freyja tók frá blokkum 100 kíló. Það held ég. Það er galið. Það er svakalegt. Hún er náttúrulega svakaleg, sko. Já. Hún er svakaleg. Góður liftari. Mjög góður liftari og bara, þú veist, geggja, hún er hávaksin og er samt að sanna það að hún er drullu góð í olimpískum. Já, þú ert eða með sama. Þú ert ekki svona staðalímynd þessa litlu kínverja Norður Kóreu búa sem er allir bara... En botstaða mín er. Er hún alveg eins? Já, I ok. I wish. Síðan er það, Ríó? Nei, Tókjó? Tókjó. 2020. Hvað er þetta því? Er þetta bara eitthvað markmið sem þú ert búin að skrifa niður? Já, ég bara ákveði þetta á rigg. Þá var ég bara, shit, ég er í fyrsta sæti og er fyrst í hvern mann að fara yfir 201 kíló, þú veist. Þeir ætla að senda einhver 2020, ég ætla að vera sem manneskja, þú veist. Það er bara svona eitt af því bucket lista dæminu. Ég meina, þú veist, að komast á Ólympíuleikana er bara eitthvað, þú veist, það er eitthvað annað, sko. Og hafa verið einhver feit 15 ára stelpa í Valgeirsbakari, fattar það er bara, og svo alltaf enda Ólympíuleikanum, þú veist, það er magnað. Það er bara vissun sem þú ert með í hausnum. Já, ég meina, ef maður reynir ekki þá veit maður aldrei hvað gerist. Svo rétt. Það er bara þannig. Kannski næ og kannski ekki. Já, ég gerum nú bara ráð fyrir að þú farir. Þá farum alla leið. Já. Annars er 2024 líka. Já. Við höfum 2 ár. Nei, 2 skipti minni. Hvað sér fram á að keppa lengi? Mér langar að keppa þangur til ég er svona 30. Ok. Svo ætla ég að stofna náttúrulega bara 10 manna fjölskyldi, sko. Já, þú ætla að stofna hana bara. Já, ég ætla að stofna hana. Hún er stofnuð bara öll í einu. Stofnuð 19. ágúst 2025. Nei, ég veit ekki hvað það verður eins og 2000 þegar ég var 30 ára. Já, 2000 þegar ég var 30. En þið langar að, ég man eftir því vorum í Mallorca. Þetta viðtali bara byggt á því sem ég man eftir frá Mallorca. Þá varstu skráð í sálfræði, eða ekki? Jú, ég elska sálfræði, ég hef alltaf elskað sálfræði. Já. Og ég ætla að byrja aftur í sálfræði þegar ég er ólétt af 5 burunum mínum. Það er þannig. Það hefur alltaf verið planið mín að klára sálfræði. Ég kláraði 1 ár en bara, þú veist, svo voru lokaprófin á sama tíma og regionals og það var eiginlega bara, þú veist, það virkaði ekki að vera í þessu bæði, þú veist. Mér langar að vera í háskólanámi og standa mig vel. Mér langar ekki að gera það með hálfum hug. Og þegar ég var að læra þá var ég hugsa crossfit. Þegar ég var í crossfit þá var ég hugsa að ég þyrfti að læra. Þú veist, þannig að þetta var bara svona, mér langar annarkvort að vera all in eða ekki, þú veist, frekar að vera all in í crossfit þegar ég geta og svo þegar sáferli búin eða sákapli í lífinu búin þá fer ég í sálfræði. Hvernig var það að taka þessa ákvörðun að bara, ég ætla að verða íþróttamaður? Það var mjög erfitt að því trúði ekki sjálf, sko. Mér fannst ég bara aumingi, ég getið ekki, sko. Og það ég held að sé svo margir sem eru, sko, að feta í eitthvað fótspor af bara því sem það heldur að ég vera að gera. Já, og, veist, það bara... er svolítið þannig, veist, mér leið þannig, ég var 21 og mér fannst ég þurfa að vera í skóla því allir aðrir voru í skóla. Veist, það var svolítið þannig að ég þetta er einhvern veginn bara svona, ég veit ekki, allir vinninir eru í skóla, okkur áttu ekki þá líka verið í skóla. Já, og maður líka bara smeykur bara að maður sé að gera eitthvað of áhættusamt. Já, bara, já, veist, bara... Mér leið þannig, en svo þegar ég náði skrifandi díl hjá Nike, þá var ég alveg, já, ég er réttur í braut. Var það turning pointið þér? Já, það er lægt sér. Og líka þegar ég komst á games, þá var ég alveg, ok, ég er greinlega að gera eitthvað rétt. En það var ógeðslega erfitt að taka það ákvörðun. Af því eins og þegar ég byrjaði með CrossFit Suðurnes, þú veist, þá var ég að keyra í bæinn á hverjum degi, fara í skólan, reyna að æfa, komast á regionals, sjá CrossFit Suðurnes, þú veist, þá var ég nýbúin að opna það.
það var bara ógeðslega mikið álag og svo sá ég bara að það var eiginlega að byrja að taka bara smá úr mér, þú veist, frekar heldur en að ég geti einbeitt mér að ég æfa, þú veist, þá var ég frekar einbyttum mér að því hvernig ég geti gert CrossFit Sunis betra og eitthvað svona þannig að þetta var eiginlega besta ákvörðin sem ég tók var bara að fara all in í CrossFit annars væri ég ekki innan núna held ég. Þú varst líka komin svolítið langt inn í CrossFitið þegar þú tókst á ákvörðun. Já. Ég held að í dag sé það svolítið erfiðara út af því, þú veist, það eru voða fáir sem eru orðnið það góðir og eru samt ennþá eitthvað að kíkja í skólan og Já. Ég myndi segja að þú ert í framhaldsskóla þú veist, þá áttu að vera í framhaldsskóla og í CrossFit en eftir það, þú veist, ef þú ættir séns á að komast á heimsteikjan og eitthvað svona, þá áttu að nýta þú fær bara einn líka með æfina, þú nærð að toppa þig þangað til og ert svona 30-35, ég meina Sam Briggs er fríkinn 36 ára og hún er ennþá betri en við allar líka svo náttúrulega bara vel og brotnar stundum en það er alltaf læg kemur fyrir en þú veist, þannig að ég vissi það bara ef ég myndi ekki fara all in ég myndi alltaf sjá eftir ég get alltaf farið í skóla, ég get alltaf lært það verður kannski erfiðara þegar ég er ekki búin að vera í skóla í 10 ára eða eitthvað en ég meina, það er bara gott challenge. En þú varst þá líka með svolítið svona fjárhagslegt backup að vera að þjálfa og þú varst í vinnu. Já, ég var í vinnu. Ég hefði aldrei hætt alveg ef ég hefði ekki verið í vinnu. En það var ógeðslega erfitt að hætta að þjálfa. Er það Nike-samningurinn sem að gera þig kleift að hætta að þjálfa? Nei, bara, þú veist, ég er sponsoruð af alveg 5 mismunandi fyrirtækjum og þeir eru að halda mig bara uppi. En það er Nike-samningurinn sem er svona besti samningurinn af öllum. En svo er það líka bara keppninar sjálfar, ef þú stendir vel í keppni þá færðu borga fyrir það. Já, það var ekkert verra að það sem vorum að tala með öll þessi mót sem þú tókst þátt í. Það var náttúrulega verðlaunafé fyrir þetta. Já, það var verðlaunafé en á svona litlu mótum er ekkert gífilega mikið en þú veist núna á þessum stóru mótum, ég meina eins og Dubai, ég meina það eru hvað? Ég held að það séu 7 milljónir, voru ekki 9 milljónir? Björgvin sagði 7 og það er mjög líklega rangt hjá hann. Já, þannig að það er 7 eftir að það tekið skatti. Já, einmitt. Þannig að örugglega verið að hugsa eitthvað svoleiðis. Já, ég held það. Já. En eins og þegar ég keppti, þú veist, þá fékkstu líka verðlaun fyrir að vinna hvert vott. Sem sagt, í hinum keppnum, í þessum litlu keppnum. Í Dubai. Já, í Dubai, einmitt. Já, hvert vott sem þú vannst fékkstu, þú veist, $3,000 eða eitthvað. Þannig að hún náður að græða helling á því líka. Hvað er svona, út af því að, þú veist, þú ert búin að eiga smá svona það hefur verið svona mörg moment á ferlinum þar sem að þú hefur gersamlega brotið í niður og þú hefur lent í smá svona ósangjörnum atburðum þú veist, bara eins og ég man hérna í spretthlaup kaplanum 2015 þú veist, það var ekki sangjant það sem stigin sem voru tekin að þér. Nei, það var mjög sárt en þú veist, það líka bara hvað ég keppti hana og fekk ekki að vita þú veist, held ég væri bara hana ég náði rétt svo að vinna Katrín Tönju í seinni sprettum eitthvað, hún vann mig í fyrri og ég vann hann í seinni, þannig ég var alveg, ok, þú veist hún er manneskjan sem var næst mér en ég þarf bara að vinna hana og ég var ógeðslega sátt við það og svo bara kemur einhver bíll hana 5 mínútum eftir með dómarinn mínu bara eitthvað, heyrðu, allt ég var ógilt og ég alveg þú ert að skrifa undir hennar pappír hérna og ég bara, má ég svo vítja þig? Nei, þú hefur ekki tíma þenn og nú ert að fara að keppa aftur og ég en ef ég skrif ekki undir þá mátti ekki keppa þetta var ógeðslega sárt og ég var svo reið að ég notaði það bara í næsta voti En hvað er þá þessir, þú veist, út af að síðan aftur á móti, þú veist, þetta er búið að vera erfiður ferill skiljanlega, það er enginn að verða bestur í CrossFit bara út af þetta var svo auðvelt og bara já, allt gekk vel hver eru svona þessi moment sem að þú bara svona herrið ok, það er reyndar alveg freka geggjað að vera að þetta sé að vinna mín þú veist eins og þú ert að tala að surfa á Hawaii þú varst í Lanzarote daginn eða ekki? Jú, fór í eitthvað treyningamp þar þú veist, þetta er eiginlega bara svona draumalíf þetta segja það þetta er náttúrulega ógeðslega mikil vinna og þessir, þú veist, ég kalli þetta alltaf bara veggi sem ég þarf að klífa yfir þú veist, eins og úlfsbrotna hana 2012 það hefði verið svo ógeðslega létt að bara segja alveg, ég ætla aldrei eftir að prófa þetta því ég bara brauta með beinið, þú veist, alveg ég ætla bara, það er óstæður stigvél alltaf þú veist, þetta var bara, þú veist, markmiðið mitt á þessi tíma var bara að reyna að grennast það var ekkert annað, mér langaði bara að vera flott ég ætla ekki að vera íþróttamæður ég sagði við sjálfum alveg, oh my god, ef ég verð einhvern tímann svona mössið eins og gaur með svona hálsvöða þú veist, sem að allir crossfitarar eru með þá ætla ég að hætta að æfa alveg, þú veist, þannig var hugafarum mitt fyrst og og svo var bara magna að sjá hvað maður getur lært mikið, þú veist, eins og handstöðganga það er bara eins og þessi nýja grein sem að Dave Castro eða Dabbi Kongurinn sem ég kalla var að posta að labba upp einhvern stiga og niður einhvern ramp
þú veist, þegar ég byrjaði crossfit það tók mig örugglega mánuð að spyrna mér upp við vegg af því ég var svo hrætt og núna ég að labba yfir einhvern stig og einhvern ramp á hundum, þú veist þetta bara þessi svona tilfinning að koma sjálfum alltaf óvart, þetta alltaf erfitt en þú þarf bara að læra að finna leiðin að fara yfir það og þú veist það svo auðvelt að gefast upp en þú nærðist alltaf að endanum ef þú gefst ekki upp það bara þannig, ég treysti ekki bara alltaf Þú hefur alveg haft nokkra sensa til þess að segja bara, herru, ok, ég gefst upp. Já, ég meina, ég hef oft hugsað það. Jafnvel á leikunum 2016, þar sem að þú ert í 3. sæti. Já, ég ætlaði bara að hætta, ég nefndist ekki, mér langaði þetta ekki lengur. Þetta var bara, þú veist, ég var bara í svo mikilli ofþjálfun. Það var það sem að var bara sem að klikkaði alveg hjá mér. Þú veist, þjálfarinn sem ég var með þá það var bara ekki alveg svona, þeir voru ekki alveg að gera réttu æfingar, þú veist, þeir voru frekar, markmið þeirra var frekar að reyna að drepa okkur heldur en að styrkja okkur. Já, þetta átti bara að vera þannig að, þú veist, þú þurftir að tolerata sársauka eins lengi og gast Já. og þá eru tilbúin í hvað sem er. Já, þú veist, ég man viku fyrir games, þá lit þjálfarinn mig taka 50 clean og jörg með 90 kíló og Er það þegar þeir eru að núta á einhverjum svona CrossFit tekur þetta upp? Nei, það var önnur þetta var sko það leit brútal það var ógeðslegt en þetta var að verra sko back to the bar já, shit sko ég var bara gæsað að hugsa um tíma sko já. En þú veist, ég vil segja að ég var í mínu allra besta formi 2016 sko á leikunum en ég náði bara ekki að gera því ég var bara ofþjálfun bæði andlega og líkamlega sko. Hvernig er þetta í dag? Ég er trulligóð í dag sko þú veist ég er ekki stelast til að æfa meira það sem helvitis púlsmæli en ég er bara spennt að sjá veist, ég held að ég sé drulligóð í dag það er eiginlega bara þannig, ég er ekki búin að keppa núna síðan á games sem er svolítið nýtt fyrir mig, ég hef alltaf keppt rosalega mikið þannig ég held að líka minn sé bara drullu feskur og til í fjöri sko. Hvernig er það eins og að vera í svona sporti þar sem öllum er raðað niður eftir styrkleikum og þú veist, og ef þú ert númer 2 í Evrópu þá ert þú næst besti í Evrópu þetta er bara svona, það er ekki hægt að vera með skýrari listi yfir þetta já. Og þú ert búin að taka fyrsta sætið á Regionals og þú veist að það er fólk þú veist, þetta fólk eru eftir þér já. Hvernig er að díla við þetta? Og þetta er svo ótrúlega competitive hvernig, þú veist ég efast að hugsa mikið þetta út að ég held að það myndi bara draga þig niður en hvað, þú veist, sko, hvernig horfir á þetta? Ég elska Arnold Schwarzenegger og ég horf oft á vídeo af honum og það var eitt vídeo að var að spyrja hann hvernig er að vera Wolfinn sem er efstur en ekki vera hungraður og allir hinir og hann sagði bara, leiðum bara að reyna ég er alveg jafn hungraður, þú veist, þetta er bara nákvæmlega sama hjá mér, leiðum þeim bara að reyna ég er jafn hungrið og alla stelpunar sem ég er að keppa við ég vil vinna Evrópuleikina alveg jafn mikið og Anni vil vinna og ég mun gefa mig alla fram til þess að vinna þú veist það er bara, þú ert annarkvort all in eða ekki þær eru hungraðar, ég er hungraðari þú veist, maður er svo átt fengið spurningu líka alveg, hvernig nennur að æfa svona mikið og gera svona mikið þú veist, þegar ég hugsa markmiðið mitt, auðvitað langar mér að vinna games einhvern tímann og í hvers skipti sem ég æfi þá er ég einu skrefi nær því að ná þessi markmiði og ég held að það sé líka bara það sem dregur mann áfram ég er ekki best í heiminum hef ekki verið best í heiminum þannig ég er ennþá hungur að ná því og þegar ég næði vonandi einn daginn, fingers crossed að þá verð ég alveg hungrið og Arnold Schwarzenegger sem var alltaf á topnum En vantaði þetta ekki svolítið þegar að þú kemst á heimsleikana og þá tala þetta þunglindi sem þú tókst það var 2015, þá var ég bara svona mér langar bara, þú veist, ég er búin að ná þessi markmið alveg, ég bjóst aldrei við því að verða það góð að ég hefði geta haldið fyrsta sætinu og mér finnst það ennþá smá óraunverulegt að ég sé eina bestu í CrossFit í heiminum veist, ég er ekki ennþá búin að átta mig á því það er sem verilega svona magna við þetta er að bara, þú veist ég horfi á Anni sem bara ógeðslega góða en ég hef unnið hana áður en samt horfi ég ekki að mig sem ógeðslega góða og það er eiginlega það sem ég þarf að breyta hjá mér er að byrja að hafa aðeins meiri trú á það sem ég get í staðan fyrir að hugsa hvað allir hinir geta og það er það sem ég er að reyna að breyta núna Hverja fleiri horfir á svona eins og Arnold Schwarzenegger? Er fleiri svona
legendary íþróttamenn sem að þú horfir á og til ég, þess að sækja innblástur? já, ég eiginlega bara elska alla íþróttamenn eiginlega en Arnold Schwarzenegger er náttúrulega bara the man. Varstu ekki einhvern tímann líka að stúdera Phelps? Eða? Jú, ég elska Phelps líka og líka bara hvernig comebackið hans var, þú veist. Ég horfi mjög mikið á einhver svona YouTube-vídeó íþróttamenn og mér finnst Phelps alveg, þú veist, að magnaðan hafi náð öllum þessum gullverðlaunum og hann datt alveg út hann í tímabili, þú veist, hann fór bara í svona smá þunglindi og reykti smá gras og fór sín í rehab og byrjaði bara að synda laps í sundleginni í rehab og fekk áhugan aftur að sundi þar. Þú veist, hann syndi 1000 ferðir á dag. Þú veist, pældi því, það er bara magnað. Og Phelps líka þannig íþróttumæður að bara, hann var alinn upp mjög vel af hérna þjálfarinn sínum. Bara, hann þekkti ekki pabba sinni en eitt hannig. Og hérna, þjálfarinn hans býr til rútínu fyrir hann þegar hann er 5 ára. Og hann fer í gegnum þessa rútínu ennþá þegar hann er að keppa Ólympíuleikunum og allt. Þú veist, þetta er magnað hvað rútína og bara svona hefðir geta hjálpað henni á árangri. Ertu ekki að tala um visualization kaplan? Er ekki talað um þetta í hérna Power of Habit? Þetta er sagan hans í Power of Habits og svo er til heimildamynd Phelps líka sem hann er að tala um þetta. Er þetta ekki það sem hann, þú veist, hann fer í gegnum að bara put in the videotape, var það ekki pointið? Jú. Já, það sem hann er búin að bara með spólu í hausnum. Já, og hann bara fer í gegnum þetta alltaf þegar hann að keppa og einhvern tíma lenda hann í á Ólympíuleikunum þegar hann vann gull að sundglirinn hann stutti niður en hann vissi nákvæmlega hvenær hann ætti að snúa og allt, þú veist, hugsaði að keppa á Ólympíuleikunum og það kemur vatn inn í sundglirinn, þú veist, og þú bara sér blindast. ekki neitt. Já, þú sér ekki neitt. Hann bara kunni öll tökið sín, vissi nákvæmlega hvernig hann átti að snúa og hann vinnur, þú veist, gull. Pældi, þú veist, hann er að taka sundak, snýr sér síðan við og spynnir sér í vegg sem hann sá ekki. Og veit ekkert hvað hann er, þú veist, hann hefði getað verið bara á miðri Frekar óþægilegt. Hvað er Phelpsarinn að gera hana? Hann er bara eitthvað að leika sér kottnísu. Búin að snúa við á miðri leið. Já, reyna að sparki í eitthvað. En það er alveg magnað, sko. Þannig að það er ekki, þannig að þú ert bara svona mest að stúdera, já, þú veist, þú sækir eitthvað svona inspiration í þessa all-time legends. Já, ég bara, mér finnst magnað. Ég elska íþróttufólk sem er með svona góða sögu, sem hefur þurft að hafa fyrir því að ná á toppinn. Þú veist, íþróttamenn sem hafa bara alltaf verið góður íþróttamenn. Og þín saga, þú veist, að tala um að þið langaði líka svolítið að sína, þú veist, þú þarft ekki að vera búin að vera í 5 leikum eða fótbolta frá því að þú varst 2 ára. Mér langar að sanna að þú veist, þú getur allt sem þú ætlaðir ef þú bara virkilega vinnur hart að því, þú veist. Ég man bara þegar ég var yngri að horfa á alla íþróttamennina í bekknum mínum, eða vatnir, ég var aldrei minnan hæfileika. Þú veist, ég var svo sár að vera ekki ein af þeim og mér leið svo illa og svo loksins að finna eitthvað sem að ég gat unnið hart að og orðið góð í, þú veist, það hafa allir eitthvað eitt, það er bara þannig, ef ekki meira, þú getur allt sem þú ætlaðir, en ef þú fókuserar virkilega á það, þú veist, ég meina, manneskjan sem sá mig í lífstíl í spinningi fyrsta skipti, það aldrei búist við því að ég myndi komast á heimsleikan í CrossFit, eða manneskinn sem sá mig í CrossFit tíma í fyrsta skipti. Þú veist, jú, ég var með hausinn í þetta, ég var ekki með tæknin í þetta, ég var mjög heppin að vera, þú veist, ég hef alltaf verið mjög íþróttalega vaksin og eitthvað svona, en pældi aldrei í því, þú veist, gerði aldrei neitt í því þegar ég var yngri því ég hafði bara ekki áhuga á því og var bara óörugg. Þannig að, þú veist, mér langar ógeðslega að sanna það að þú getur allt ef þú leggur því allan fram við það. Þú þarft að fórna þú þarft að gangi gegnum margt til þess að komast þangað og það er það sem er líka skemmtilegt við það ef ég væri manneskjan sem hefði alltaf verið í íþróttum og komist á heimsleikana og vinna heimsleikana, það myndi ekki gefa mér mikið og vita hvað ég var og hvað ég náði að verða. Það er bara allt öðruvísi saga. Það er bara allt öðruvísi saga og gefa, þú veist, krökkum sem voru jafn óöruggir og ég, þú veist, þá vona bara ég get fundið eitthvað sem ég er góð í, þú veist, ég er ekki bara eitthvað písl út í hotni sem á ekki að tala eða eitthvað, þetta er svona, það hafa allir eitthvað eitt, það er bara þannig og þau þurfa bara að trúa því. Þú var svona smá prove them wrong. Já, svona, það er nefnilega nákvæmlega þannig og bara til að bæta í þetta er eitt af rules of success frá Arnold Schwarzenegger sem var prove them wrong. Nú, bara náði henni orðrétt bara. Já, ég var bara tári augun og stolt í hérna. Ég ána með að vera bara með reglurnar allar á hreinu.
Ég og Svarsningur við erum eitt. Þú ert eins og mér langar líka að koma aðeins inn á þetta og þetta hefur setið í mér síðan ég heyrði þetta fyrst og ég er svona þar smá, og það heyrði þetta fyrir 3 árum og ég er svona smá byrjar að óttast að ég hafi á einhverjum tímapunkti ýkt þessa sögu og sé núna bara svona búin að trúa ígjunni minni. Okay. En í fyrsta skipti sem að bróðirinn fer inn í líkamsræktarstöð tók hann 100 kíló í bekk 5 sinnum. Já, hann gerði það ekki bara, hann fór á uppbyggingastöngina og tók uppbygging á annari hendinni og var svona að leika sér að fara til hliðar. Í fyrsta skipti? Hvað er eiginlega að frétta þar? Ég veit það ekki. Það er bara, þú veist, við erum greinilega við mjög góð gen og þú veist, þetta var svo gott sko. Það besta er að þú veist, pabbi er íþróttamaðurinn sko í fjölskyldunni, við héldum það en hann er ekki neitt sterkur þannig að, og svo kemur mamma inn og hún er bara, við erum að fá styrkin frá henni sko. Hún er með vöðvana. Hún er með vöðvana sko. Jöfullinn. Þannig að þetta er svolítið, við systkinin erum mjög sterk í genum. Ég er búin að vera að segja þess að sögu við vinið mína og bara eitthvað svona, það er bara eitthvað, akkur er hún svona góð, hvað er að frétta maður? Hún var að snara 95 og klína 110. Ég eitthvað, herru, ég skal segja ykkur það. Bróðir hennar. Þegar bróðir hennar lappar inn í gym í fyrsta skipti, þá tók hann 100 kíló 5 sinnum bekk og allir eitthvað 5 sinnum og ég svona í hausnum á mig bara eitthvað, shit, það var kannski einu sinni. Nei, hann tók þetta 5 sinnum. Og það sem að finnast var að Andri var með mér að æfa og hann var að æfa saman tíma og Andri nefnir að spotta mig og Andri búin að æfa í mörg ári, var ekki með 100 kíló bekk. Hann alveg, ertu með fucking 100 kíló á stönginni? Já, ég er að taka þetta 5 sinnum, verður bara tilbúin. Og Andri bara, fuck. Takk þetta með þér? Já, ég takk þetta með þér, hjálpa þér. En þú veist, að sjá bara svona genin frá systkinunum mínum líka er bara, þú veist, já, magna. Það er eitthvað annað. Þau voru reynda bæði í íþróttum þegar þau voru yngri, en ég er svo eina sem var aðeins feitari og að borða kannski smá mikið. Fannst betra að borða? Fannst betra að borða og mér fannst bara gaman að chilla. Þú sagði að það væri still fat inside. Ég er það. Hvernig, er það bara, er konstant kreifi eitthvað? Já, sjálfsög. Það líður ekki sá dagur sem ég langar ekki í nammi. Það er bara sannleikurinn. Sannleikurinn er sár. Já, hann særir. En ég fæ rosalega mikið út úr því líka bara að elda. Ég er núna að því ég er búin að vera í svona náttúru fæði og eitthvað þannig. Já, beti, sorry, hvernig virkar það? Erum við að tala um bara enga mjólkurvörur, ekkert glúten? Nei, enga mjólkurvörur, ekkert glúten, ekkert grein, ekkert alkohól. Ég veist þessi alkohólir. Engin sykur. Það var erfiðast að gera það. Já, það var langerfiðast. Engin sykur, ég man ekki hvað ég var búin að nefna, en bara þetta er basically bara paleo nema ég bæti inn sætu kartöflu. Okay. Og paleo er ávíkistir líka. Allt bara sem er náttúrulegt, ég borða það bara. Og ég bara að byrja að búa til mitt nammi úr þessi náttúrulega. Má það alveg? Já, ég bjóð til Nutella daginn. Wow, úr döðlum og kakó. Jú, það var nefnilega drullu gott sko. Já, döðlur og kakó, já, döðlur, kakó, hæslínettur. Það var helt fantastík. Það var bara geðveikt gott. Svo er ég núna að byrja að búa til mínar eigin tortýr úr cassava hveiti sem er úr júgarút. Bara svona ef þú vildi vita. Já, og ég er svona að reyna að finna leið til þess að búa til pítsi, hotla pítsi. Getur ekki gert það á okkur svona tortilla? Jú, ég get nefnilega gert það, en pizza er ekki góð nema að hafa ost. Já, vá. Þú veist, þannig að ég er eiginlega að reyna að finna út hvernig ég get svona, já. Ég reyndar, hefur þú farið á Flati? Nei. Pizzastæður í borginni. Í Simmeringunni. Já. Þeir eru með svona marinara pizza sem er bara súrdegsbotn, bara tómatsósa og hvítlaukur yfir. Og það kemur á óvart. Það hljóma bara ógeðslega vel sko. Það reyndar ólífuolía. Það er allt í lagi, svo lengi sem hún er ekki hitið. Já, nei, held ég ekki hitið. Þú veist, ólífuolía er mjög holl ef hún er ekki hitið. En hún breytist bara leið hún er hitið. Já, ég mun aldrei hita ólífuolía aftur. Já, eins gott verið. Hvernig er að vera með 1 million followers á Instagram? Ég er bara ný manneskja. Nei, ég er bara mér finnst ég ennþá bara að vera með 21.000 followers eins og við vorum á Mallorca. Já, var það ekki svona lítið? Jú, það var. Shit. Þú veist, vá, ertu með 21.000? Ég bara, ég alveg drullu sátt sko. Hvað Bjöggi var með 5.000? Hann fór upp í 8.000 í ferlinu. Já, hann fór upp í 8.000 og ég get taggað þig sko. Alveg svaka góð sko.
þetta var alveg, en að vera með 1,000,000 followers, þetta bara eitthvað, ég trúi bara ekki að fólk þetta ekki svona í sama flokki og að, þú veist, day in the life og allt þetta, það bara einhvern veginn massív athygli og það þýðir ekkert að vera að pæla allt of mikið í henni? Nei, og ég bara pæla ekkert mikið í því að þú veist, mér finnst þetta eins og ég segi bara, mér finnst það að vera bara einhver önnur Sara, að þú veist mér finnst það bara að vera einhver leikona eða vatnir eða eitthvað, þráttur ég sjálf í þessu öllu, en mér finnst bara að því þetta til og að því þetta einhver eftirsótt manneskja að fylgjast með, mér finnst það bara ekki að vera ég, hvernig er að fylgjast með hvað ég að gera, þú veist en ég hefði náttúrulega, þú veist, þetta hefði náttúrulega átt að vera gert þegar ég var í 10. bekk, þá var ég meistarana, Ha? já, þá fór ég hverju hádegi heim til mín, já, þú veist í hádeginu Já, skólanum, það er þetta hefði átt að vera day in the life. Já, þar var ég að lifa lífinu, kallið mín. Þá fór ég heim, bakaði pítsu og það var hálftíma á milli strætó, náðu að baka pítsu á þessum hálftíma, borðaði pítsuna mína, fekk mér kakó með pítsunni og fór síðan í skólan, kom heim úr skólanum, borðaði hinn helmingina pítsunni, fekk mér aftur kakó í klakaglasi. Sko hvað það er? Nei. Er aldrei sér svona bjór klakaglasi? Sem er svona, þú veist, tvöfalt. Já, svona, það myndi svona krab í því að geðu eitthvað, sko. Ég drakk kakói mitt í því, sko, neskuk. Mjólk út í Já, og sjálfsög. bara hrært. Já, með ekstra miklu kakói, þannig að svona súkkulaði frá kakóinu með saltinu frá pítsunni. Damn. Það var alveg drullu gott, sko. Varstu ekki að skella þessi í örbylgjuna eða? Langaði í þetta kallt? Nei, kallt kakói gott. Ég hef verið til í day in a life af þessari söru, Já, sko. ég veit það, og svo var bara blundur Þetta er svo Sara sem þú ert að lifa. Allir hinn er að fylgjast með einhverju rángri söru. Já, það er rétt. Svona er líf mitt í alvörunni. Ég er ekki íþróttamaður. Ég er að feiki þetta. Nei, þetta var svona the good life. En veist, ég hugsa alveg gott bara tilbaka alveg. Ég væri ekkert á þessum stað ef ég hefði ekki verið á þessu stað í 10. bekk. Ef ég hefði alltaf verið í íþróttum og svona, þá væri ég kannski bara burnout núna og væri til að gera eitthvað annað. Já. En að meðan ég lifði í lífinu þannig eins og ég vildi. Og nú skuldar. Og nú skulda ég aðeins, sko. Þetta er búið að vera ekkert smá ride sem þú ert búin að taka í Já, þessu. það er hægt að segja það. Hvað er síðan, það er regional svona eftir 2 vikur. Já. Það er í Berlín. Já, mikið rétt. Þú ert að fara til Danmerkur fyrst. Já, Þú ert bara að fara eftir 2 daga. Já, ég fyrir Ekki sunnudaginn núna eftir svo dag, já, og hérna er að hitta Bryggsarana þar og MMA Kveit og þjálfarana og við erum að fara að æfa þar bara. Þú ert að fara í smá detox þar, að sinn frá bara mannlegum samskiptum. Það er svolítið þannig. Ég missi síma minn og social media. Hversu erfitt er, þú veist, út af að vera þessi figur og vera með 1,000,000 followers og allt þetta, þú veist, er ekki frekar mikið sótt í þig, út af fólk fær bara geggjaðar hugmyndir og finnst að vera geggjuð hugmynd Jú. og það er bara, herri, ég ætla að heyri henni með þetta. Ég er með umboðsmann núna á Íslandi og ég kalla henni umboðsmann og lífvörð hægt að segja það og það fela bara allt í gegnum hann, þannig að hann bjarga mér alveg, sko. Og hérna, hann nafniðin Snorri Barón. Snorri Barón. Ég þarf að taka upp Barón nafnið, sko. Já, það er náttúrulega ekki að rjótar, sko. Ég ætla að láta flúra træpal frá hægri yfir í vinstri. Þú er að bæta þið fyrst í deadlifti kallið minni Já, og ætlar að ég eiga veit það. róði hann eða í bekknum. Já, ég veit það. Það er smá kílómunur á okkur bæði liftum og bara líkamsþyngd. Já, eins og er. Eins og er. Þetta er að breytast. Þetta er að breytast. En þú snarar örugglega meir en hann, þú Já. getur hugsað það. Já. Ég ætla Og að fleiri hugsa- uppbyggingar. Já, þetta tvennt. Íslandsmeistari í uppbyggingum. Þetta tvennt. Herðu, Sara Sigmundsdóttir, takk hérlega fyrir að koma Takk fyrir að fá mig, Snorri mín. og gangið vel á sísoninu. Takk fyrir það. Einhver loka orð? Just do it. Takk í dag. Ég veit það.